Tov zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv nyei duqv nzuonx daaih buangh doic, ih hnoi fin-saeng yaac duqv caux taux daaih yie mbuo yiem naaiv, yiem dienx taaih gengh longx hnyouv haic. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz laaih. Za'gengh ga'kaeqv, yaac fih hnangv youh zorqv yie bun taux fin-saeng longx nyei hnangv i dauh. Longx nyei. Longx henv nyei haiz jangx haic mbuo. Lauh deix duqv ndau wuov buangh hmien, mbuo buangh doic yiem naaiv Zoom ganh nyungc nyei, mv hnangv mbuo za'gengh duqv qangx buangh hmien doic hmien. Weic zuqc mbuo buangh hmien doic hmien naaic mbuo nyei lingh wuonh zoux gong, mbuo nyei lingh wuonh jiu tong liuz zoux bun mbuo haiz maaih zuoqc doic haiz maaih nitv doic nyei wuov norm mueiz gauh, hnangv jaax gauh gaam caux gauh maaih ndau wuov eix leiz nor. Mbuo buangh doic yiem naaiv Zoom ndau wuov buatc dongz gorngv waac nyei mv baac ndongc haaix yaac mv longx ndongc mbuo ganh hmien doic hmien buangh doic. Fih hnangv nyei oc, hneiv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor, fih hnangv nyei oc mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 5 hlaax saeng 10, 2025 oc. Yiem naaiv Taiv deic se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Ih hnoi 6 norm ziangh hoc oc, lungh ndorm zanc. Yiem Meiv Guoqv naaiv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, 7 norm ziangh hoc mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem deix caamx oc, dongh mbuo hoqc jienv mingh oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh maaih siec diuh ndiouh. Liuz ih zanc mbuo bieqc taux zinh nyaanh nyei qaqv oc, zinh nyaanh nyei wuov diuh ndiouh hnangv nor mbuo bieqc taux ih muonz mv nzunc nyei hoqc se benx da'nyeic nzunc oc, dongh mbuo aengx borqv jienv hoqc hiuv gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Nor mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx chia sẻ bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv norm hoc dauh oc ga'kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Longx haic nduov waac duqv njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Ih hnamv daaih hmuangv doic jauv nor za'gengh ndorm muonz oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc muangx, oix zuqc hnangv gorngv fin-saeng hnangv nor njaaux mbuo. Liuz tengx jienv fungx bun dieh dauh oc, fungx bun dieh dauh mbuo nyei cien-ceqv mienh muoz, mbuo nyei fun, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei dorn, dongh nduov waac ninh mbuo dorng jaa wuov deix, bun ninh mbuo muangx. Mv douc nor gorngv taux nduov waac zinh nyaanh nyei qaqv lorqc nor, hmuangv doic mv baac zuqc hoqc hiuv longc zinh nyaanh. Haih longc zinh nyaanh nor zinh nyaanh benx fuqv, mv haih longc zinh nyaanh nor zinh nyaanh haih daix mbuo nyei laah. Hnangv nor mienh muoz mv dungx la'kuqv oc, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv tengx jienv chia sẻ oc, chia sẻ bun mbuo yietc zungv dauh dauh haih duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz laengz zingh oc, dongh ih ndorm mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv, naaiv mv baac maaih camv dauh nyei oc. Hnangv naaiv nor dongh wuov mbuo ih ndorm nyei fai ih muonz nyei dongh mbuo duqv bieqc daaih oc, juangc jienv buangh doic yiem ih ndorm se laengz zingh. Mv baac nqa'haav meih mbuo fih hnangv nyei oc, aengx a'hneiv zipv meih mbuo dongh nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih mangc. Mv gunv aengx jiex mba'jiex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih aengx koi aengx haih duqv buatc doic. Mv gunv yiem naaiv Facebook fai yiem YouTube fai oc, laengz zingh yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz. Fin-saeng aac, jiex daaih norm leiz-baaix maaih hnyungv oix taan deix i norm leiz-baaix loh oc, mbuo mv duqv buangh doic i norm leiz-baaix nor, maaih deix hnyungv jauv-louc, maaih deix hnyungv fienx jiu tong bun mbuo oc. Mv maaih haaix nyungc siang nyei haiz, hnangv yie gorngv nor, jangx haic mbuo mienh muoz-doic. Hnamv jienv gorngv ih zanc bieqc 5 hlaax, aengx maaih buo biei hlaax nyei dorngx, se haih duqv maaih qangx mingh buangh dauh baav mienh muoz mv bei. Ih hnyangx se gorngv benx duqv hingh nor, mingh njaaux lui Ging-Sou yiem Janx-Zei Guoqv, haiz oix jiex Taiv deic mingh nzaaux i zien hnoi, nzaaux yietc norm leiz-baaix nyei dorngx buangh mbuo Taiv deic nyei mienh muoz. Se gorngv haih benx duqv nor, a'hneiv nyei oix saau laangh horngc tov deix mienh muoz nyei, wuov nyei, mv gorngv hnangv namx mbuo zuqc mingh haaix, mv duqv hnangv namx nyanc kungx nyanc hnangv jorm hnangv. Haiz oix mingh saau laangz ndo buangh deix mienh muoz nyungc. Fin-saeng ndo wuov, fin-saeng nyei biauv yiem jienv ndor janx zuqc siou jienv mbuo fin-saeng nyei gaengh bun mbuo haaix dauh. Fin-saeng oix zuqc daaih mangc oc, zuqc daaih mangc naaiv dangh dieh dauh nzaaux mingh naaiv, fin-saeng mv duqv caux yie nitv fatv aqv. Fin-saeng biauv nitv fatv. Aav laaix ninh yiem go nor longx lorqc, mv nungx daaih fatv. Nor laengz zingh oc, fin-saeng aengx mbenc jienv qangx, mbenc jienv ziangh hoc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz jienv nyei hnangv, ga'kaeqv loc gorngv nor oc, gorngv mbuo yiem naaiv nyungc hoqc naaiv hmuangv doic nyei jauv se gengh weic mbuo nyei mienh nyei njaaux, mv duqv maaih haaix dauh njaaux yiem naaiv oc, mbuo oix duqv lorz nyei. Wuov hnoi oc, mingh buangh zuqc naaic zoih dorc se a'naaic nyei maa oc, yiem Namx Lakv daaih wuov ninh gorngv, wuov hnoi oc, dongh ninh muangx mv hingh liuz ninh aengx daaih nqaang daaih bungx muangx oc, longx haic, weic zuqc gengh lorz mv duqv haaix dauh muangx aqv. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv, yaac laengz zingh fin-saeng oc, duqv mbenc naaiv deix hoc dauh daaih njaaux mbuo. Maaih ziex norm hoc dauh dongh mbuo mv duqv maaih qangx duqv mingh hoqc hiuv oc, liuz mv baac mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv Facebook oc, njaaux taux mbuo liuz, hungh hec gorx bun mbuo, mbuo yietv zorqv điện thoại, zorqv โทรศัพท์ faaux daaih yietv koi hnangv, mbuo ziouc duqv mangc duqv muangx jienv hoqc hiuv. Hnangv naaiv nor benx hnangv jangx gorngv leic zinh bun taux meih mbuo. Se gorngv meih mbuo dauh dauh koi muangx, leic zinh bun meih ganh nyei maengc, leic zinh bun meih ganh nyei hmuangv doic. Mv zeiz bun taux dauh oc, mbuo muangx mv zeiz tengx haaix dauh, mv baac tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic. Hnangv nor mbuo cingx daaih heuc gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo hnangv nor oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv se mbuo oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, hoqc hiuv yiem hmuangv doic mbuo hnangv nor maaih ziex nyungc nyei jauv, mv zeiz maaih nyungc baav hnangv, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo oix zuqc hnangv nor hoqc hiuv oix camv jienv faaux weic ceix mbuo nyei hmuangv doic. Gorqv-kaeqv mv zeiz hnangv gorngv, o, mbuo mv zuqc hoqc fai mbuo jangx nzengc fai mv zeiz. Gorqv-kaeqv yaac zuqc hoqc, fin-saeng yaac zuqc hoqc, caux jienv yie yaac zuqc hoqc oc. Wuov, laah gorngv naaic longx haic lorqc, wuov weic zuqc wuov mbuo mv zuqc mingh lorz fin-saeng, fin-saeng dorh lorz mbuo taux biauv daaih, taux mbuo nyei, zungv mv zeiz yie ndau gaengh ndaangc, bieqc taux mbuo biauv daaih, bieqc taux mbuo coux nzengc, njaaux mbuo za'gengh bieqc duqv ndo haic. Mbuo yietv koi daaih longc hnyouv muangx, se daaih longc hnyouv haic. Naaiv se Tin-Hungh nyei kuv waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux mbuo nyei biauv, daaih taux mbuo nyei coux, caux mbuo nitv fatv, daaih mbuo zungv mv zuqc zueiz jienv souv jienv muangx, bueix jienv muangx yaac duqv. Gengh se haiz gengh njouh dingc aqv. Yie se laengz zingh ndau wuov, laah ndau wuov, laengz zingh ndau wuov, ndau Silaa Gorx oc, ndau wuov Silaa Gorx caux Silaa Nyaam, ninh mbuo yiem Gunc Mbong wuov, hnangv daaih laah hiuv nyei lorqc. Ninh mbuo i dauh hnamv Ziouv nyei a'ndorm heuc caux yie gorngv waac. Naaiv yie bun deix ndau wuov ndaaih ninh mbuo fai วิทยุ oc, ninh mbuo caux deix wuov tengx nyei fai caux HD card wuov, bun ninh mbuo, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv, ninh mbuo muangx liuz dienx taaih ninh mbuo yaac maaih hnyouv oix mingh bun dauh dauh muangx lengc jeiv nyei maiv sienx wuov deix. Naaiv ninh mbuo yie bun deix ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv nyei dorh daaih jienv mingh bun mienh. Naaiv za'gengh haih longx hnyouv haic. Nor gorngv mbuox yie naaiv Taiv deic nyei mienh oc, Taiv deic mienh haaix dauh dongh ndau wuov bun ndau wuov ndaaih fai วิทยุ caux jienv HD card dienx taaih nyei waac dapv jienv naaic, aengx caux Ging-Sou nyei waac maaih deix nzung dapv jienv naaic. Liuz nor, mbuo haih dapv jienv naaic ndau wuov วิทยุ naaic, norm ndau wuov SIM card wuov oc, mbuo hnangv jiex Taiv waac mbuo ziouc gorngv heuc SIM card, HD card wuov, dapv jienv waac naaic, dapv jienv faix dapv bieqc norm ndau wuov ndaaih mingh fai วิทยุ mingh naaic. Mbuo dorh mingh bun ndau wuov ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh muangx. Ninh mbuo gengh dauh baav ninh mbuo mv gaengh sienx, mv baac ninh mbuo haih oix muangx nyei nyungc laah. Naaiv bun ninh mbuo. Naaiv ndau wuov ih zanc nor Silaa Gorx caux Silaa Nyaam ninh mbuo i dauh nor, tengx jienv norm gong, naaiv Tin-Hungh nyei gong, ninh zanc-zanc gorngv mbuox gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei gong. Liuz naaiv maaih dauh ndau wuov heuc ndau wuov หมอมนัส oc, ndau wuov ndie-sai, ndie-sai มนัส. Laaih ninh mienh mbuox heuc nyei nor, Lai mangc hiuv se Lai Mengh. Mv zeiz Lai Jiem oc, Lai Mengh. Mbuo yietc dauh ninh mbuo i hmuangv za'gengh hnamv Ziouv. Lai Mengh, ndau wuov ndie-sai lorqc, ninh gengh hnamv Ziouv. Nor yie zanc-zanc fungx bun ninh, lauh lauh ninh dorh mingh bun mienh nzengc aqv. Naaiv ninh yaac dorh mienh sienx Ziouv camv dauh nyei, ninh nor bun lengc jeiv nyei mv sienx mienh duqv hiuv duqv haiz, za'gengh haih longc hnyouv haic. Liuz naaiv maaih dauh ndau wuov ong heuc nyei ga'naaiv, yiem mungv nqaatv ninh liemh zeih la'kuqv ninh janx-mbuox, ninh mienh mbuox yiem hiuv lorqc, ninh janx-mbuox heuc dengv ga'naaiv Sa'nanc nor fai. Ninh yiem mungv nqaatv yietc dauh mv baac ninh maiv hnamv Ziouv, ninh mv baac tov naaiv ndaaih deix mingh bun taux ninh mbuo mv sienx nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh cuotv mingh buangh mienh naaic, ninh mbuo oix, ninh mbuo hnangv gorngv caux mienh gorngv deix ndau wuov waac liuz naaiv ninh mbuo bun naaiv วิทยุ fai naaiv HD card bun ninh mbuo heuc jienv naaiv bun ninh mbuo muangx nyei. Naaiv ninh mbuo muangx ninh mbuo haih dauh Ziouv nyei waac aqv. Yaac laengz zingh Ziouv duqv fungx cuotv ndau wuov Janx-Zei guoqv mingh camv norm nyei oc, camv baeqv norm nyei. Duqv mingh taux Tie Mbong, za'gengh haih longx hnyouv haic, duqv mienh duqv muangx. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dauh dauh oc, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh oc, lorqc ih ndorm duqv daaih naaiv maaih oc พระบิดา oc, maaih Jiem Li oc, maaih Tong Pong oc, maaih Amanda Pan oc, maaih camv dauh nyei yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic Mbanc Zanc Naanh oc, Tanh Da'guei oc, Manv Seng oc, dorh Liuz Lakv, Naaiv Zou oc, Naaiv Zou dorh yaac yiem naaiv ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo. Gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv oc, Canada, Faa^lang^se fai yiem norm dorngx, gunv hnangv jiex gorngv nor, yiem ih ndorm fai ih muonz dongh mbuo duqv bieqc daaih, mv baac aengx yiem nqa'haav meih mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic fai zinh muangx. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh dauh dauh dongh oc fungx mba'nziu daaih oc, fungx mbu'ndongx nyei daaih oc, jiu tong mborqv nzaangc mborqv waac daaih jiu tong caux yie mbuo. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo hnamv daaih yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo yaac mbenc ziangx aqv, dongh mbuo aengx oix borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo jiez gorn oc, daux gaux, daux gaux ziangx liuz mbuo jiez gorn ih ndorm nyei njaaux oc. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih jiex duqv ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc, haih laamx duqv jiex ziex kang seix hnyouv nyei sic, yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yiem i norm leiz-baaix jiex daaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyaangc jienv yie mbuo, nzie jienv yie mbuo nor, mv norm baamh gen zungv gengh maaih ziex nyungc juangc jienv haic nyei sic benx cuotv daaih hoic Ziouv nyei baeqc fingx. Ih zanc Ziouv nyei en corc nzie jienv yie mbuo, Ziouv nyei m'zing yaac huin daaih mangc jienv Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo cingx daaih haih yietc hnoi jiex duqv yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex duqv yietc norm leiz-baaix. Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc fai lungh ndorm yiem Taiv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv nyei mienh muoz, dongh duqv haiz Ziouv nyei waac aengx liemh jienv Faah Guoqv nyei mienh muoz, dongh duqv haiz Ziouv nyei waac mv gunv yiem haaix norm dorngx, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc korv-lienh yie mbuo, zanc-zanc mangc jienv yie mbuo, zanc-zanc ceix en ceix fuqv njiec bun yie mbuo cingx daaih maaih qangx haih duqv juangc jienv, mv zeiz zoux mv lamh longc nyei sic, mv baac juangc jienv koi Ziouv nyei waac daaih, mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih bouc maaih yietc nyeic nyei ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo tov ndoqv m'nqorngv bun Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei fin-saeng, bun Singx Lingh dorh yie mbuo, bun Singx Lingh njaaux yie mbuo, haih zorqv Ziouv nyei waac cuotv daaih taan nqaengc nyei, hungh heic nyei bun yie mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv zuotc, weic zuqc Ziouv Singx Lingh ganh hnangv haih benx yie mbuo nyei fin-saeng. Ziouv Singx Lingh ganh hnangv haih fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih njiec nzingx nyei hnyouv, dongh yiem go yiem lengh nyei dorngx, ninh mbuo nyei internet fai ninh mbuo nyei sorngx mv henv nyei dorngx yaac bun ninh mbuo haih muangx duqv, bun ninh mbuo mv piatv haih mv dangx, bun yie mbuo haih duqv juangc jienv njiec nzingx nyei, yaac maaih suonc hnyouv nyei muangx Ziouv nyei waac taux dorngh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv gorx-kaeqv caux laai caux yie benx Ziouv nyei jaa-sic yiem naaiv norm leiz-baaix nyei gong-bou. Cingx Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv fin-saeng share duqv oc, fin-saeng aac. Laengz zingh gorx-kaeqv. Mienh muoz aac, jangx wuov laai tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo duqv jiez gorn gauh hoqc taux naaiv siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Mbuo duqv hoqc yiem da'yietv diuh mingh taux da'hmz diuh dorng mi'aqv. Liuz ih muonz mbuo Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo daaih juangc jienv mangc taux da'luoqc diuh, dongh yie cuotv mbuox heuc zinh nyaanh, zinh nyaanh nyei ndiouh. Ih muonz yiem njaaux Ging-Sou maaih yaac duqv zipv haiz waac taux maaih mienh gengh lengc jeiv nyei benx dorng jaa nyei mienh. Ninh mbuo kouv yiem la'nyauv nyei jauv, zaah mingh zaah daaih se weic maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo maaih dorngx fin-saeng fin-saengx. Zinh nyaanh nyei jauv benx yietc nyungc bun mbuo baamh mienh hungh heic nyei, maaih cai, maaih laaic, maaih guaix, maaih ndortv hnyouv, maaih mun hnyouv, yiem zinh nyaanh dorh mbuo zoux nyei gong. Nor mbuo daaih mangc benx da'nyeic kang, corc aengx maaih camv kang nyei cingx daaih ziangx norm hoc-dauh. Yie oix dorh mbuo jiez gorn mangc deix taux zinh nyaanh nyei qaqv liuz zinh nyaanh nyei jauv-louc. Setv mueiz daaih zungv oix bun deix za'eix mbuo, bun deix za'eix mbuo hnangv haaix nor juangc jienv bieqc hnyouv liuz aeqv, bun mbuo hnangv haaix nor dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih longc benx tei, bun mbuo maaih zaux-kaqv nyangx jienv, napv jienv yietc mbiec yietc mbiec nyei faaux. Mv zeiz benx ndau wuov nyei kuotv bun mbuo ndortv njiec, wuotv ba'zaux nauv fai biopv mbuo fai zoux hoic mbuo. Zinh nyaanh za'gengh benx henv haic nyei qaqv caux ndau wuov maaih camv yiemc jauv-louc dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv taux nor, za'naaic haih bun zinh nyaanh benx hlang benx koux benx limc daaih ndoh mbuo, zoux bun mbuo mv maaih dorngx cuotv. Mbuo mangc hnamv daaih longc camv norm leiz-baaix nyei cingx daaih ziangx mv norm hoc-dauh liuz aeqv, mbuo cingx daaih bieqc nqa'haav laai norm hoc-dauh. Nqa'haav laai norm hoc-dauh gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, yaac hiuv duqv gorngv gengh mv zeiz hungh hec. Mv norm hoc-dauh naaiv yaac aqc duqv gorngv nyei. Maaih mienh yietv haiz taux mv deix waac nor zungv zoux bun ninh mbuo maaih lamh hnamv camv nyei. Mv baac zuov taux wuov mbuo daaih aengx gorngv muonc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun meih mbuo yiem Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, ndau wuov nyei Faah Guoqv, fai Janx-Zei Guoqv haaix norm dorngx yaac baac duqv muangx haiz mv deix waac nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo i buo dauh juangc jienv taan nyei Ging-Sou waac haih tengx duqv taux mbuo. Hnangv Kaaix Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, bun Tin-Hungh nyei waac mv maaih haaix dauh haih dangv duqv. Mv gunv hungh jaa jien-fouv oix ndongc haaix dangv yaac mv haih dangv duqv mbuo bungx gan nziaaux mingh. Ninh haih bieqc duqv taux norm-norm deic-bung, norm-norm saengv, norm-norm mungv, norm-norm laangz, norm-norm jiu-baang, buonv-buonc mienh caux laanh laanh mienh dongh maaih buonc duqv zipv haic nyei mienh. Dorh mbuo daaih mangc deix taux zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Mbuo hungh hec nyei gorngv taux mv joux waac, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, dongh wuov mbuo funx longc jienv haic bun mbuo. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac. Tov zuiz. Hnangv haaix nor dorh mbuo ndau wuov nyei bieqc hnyouv taux mv norm leiz-baaix nyei taan nyei hoc-dauh. Yiem naaiv dorh mbuo mangc Matv^taai 26, tov zuiz, Matv^taai 6 zaang 24 yiemc. Matv^taai 6 zaang 24 yiemc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic, ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh, fai oix hnamv naaiv dauh aeqv, nzorng wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Mv yiemc Ging-Sou, yietc yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac maaih cong-mengh nyei waac ndo haic, maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv mv dauh janx-youz, naaiv ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv Meiv Guoqv nyei nyaanh. Yie sienx gorngv mbuo ih jaax hnoi mienh camv zungv hungh hec nyei buatc gorngv Meiv Guoqv nyei nyaanh nyei setv hnangv haaix nor nyei. Maaih deix yaac duqv longc mbienc nyei, maaih deix yaac duqv maaih daaih longc guenx nyei. Aengx maaih jieqv buoz nanv jienv Ging-Sou. Ninh haih nziang, ninh haih dingc hnyouv haaix nyungc gauh longc jienv bun ninh. Ging-Sou yiem mbuo nyei buoz, mbuo oix koi doqc fai mbuo oix lorngx jiex fai mbuo oix hnangv haaix nor zoux yaac yiem mbuo. Zinh nyaanh yiem jienv mbuo nyei buoz, mbuo zornc duqv daaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv longc ninh. Mbuo haih dingc hnangv haaix nor longc ninh. Mbuo oix siou ninh, mbuo oix longc ninh, mbuo oix guangc ninh, oix dorh ninh mingh zoux haaix nyungc yaac yiem mbuo nyei buoz. Tin-Hungh bun mbuo maaih m'nqorngv-famv, haih hnamv, haih corngh, haih dunx, haih daav za'eix, haih dingc hnyouv, haih zorng-mbenc. Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih i norm m'zing dorh daaih mangc gaax haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh bun mbuo, haaix nyungc gauh yuoqc mbuo nyei hnyouv. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh gauh camv se hnangv naaiv nor aqv. Maaih jieqv buoz nanv jienv Ging-Sou, maaih jieqv buoz nanv nyaanh. Baac za'gengh hnangv nor, maaih jieqv buoz nanv Ging-Sou, maaih jieqv buoz nanv nyaanh nyei mienh, yie hnamv daaih gunv zoux gunv zoqc, gunv zoux gunv zoqc jienv mingh aqv. Ih jaax hnoi mbuo nyei buoz mv nangc koi Ging-Sou aqv. Ih jaax hnoi mbuo nyei buoz mv nangc muoqv, mv nangc pan, mv nangc lorz Ging-Sou mangc, ndongc mbuo muoqv, pan, lorz, mangc ganh nyungc. Ih zanc mv dauh janx, mv dauh janx-youz ninh nyei fangx zeiv, mbuo yietv mangc ninh nyei hmien mueic, mbuo zungv hiuv duqv gorngv haaix nyungc maaih qaqv baeng ninh mi'aqv. Maaih jieqv buoz nanv jienv Ging-Sou, maaih jieqv buoz nanv jienv yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nanv jienv 1000 ndorn nyaanh. Naaiv ninh se maaih nduoh kuaaiv 100 ndorn nyei, yietc kuaaiv zinh naaic 100 ndorn, ninh maaih 10 kuaaiv nor zungv 1000 ndorn. Se gorngv mbuo nanv jienv 1000 ndorn caux yietc buonv Ging-Sou, hnamv daaih mbuo nyei m'zing ndongc haaix yaac oix hlioux mingh haaix bung gauh camv. Hnamv daaih haaix nyungc maaih qaqv baeng mbuo nyei m'zing mingh wuov bung gauh camv, mbuo oix haaix nyungc gauh camv. Se gorngv mbuo koi jienv cie gan jauv mingh, zaaix bung jauv, ninh mbuo nanv jienv Ging-Sou, cunv Ging-Sou bun haaix dauh jiex jauv, yietc dauh bun buonv dauh cunv buonv, cunv buonv, cunv buonv Ging-Sou. Fai mbuo yangh jauv, mbuo yangh jauv yaac baac, mbuo koi cie baac, wuov maaih deix se koi cie, maaih deix se yangh jauv. Se gorngv mbuo gan yietc diuh jauv mingh, zaaix bung mienh hlorpv nzoih nzengc Ging-Sou, cunv haaix dauh longc bun buonv, bun buonv, ziouc bun, ziouc bun, ziouc cunv nyaanh, cunv ndau wuov Ging-Sou, cunv Ging-Sou mbuo. Aeqv, mbiaauc bung fai ndau wuov maaih bung aeqv, ninh mbuo cunv nyaanh. M'nziex mv zeiz cunv nyaanh baeqv hnangv Meiv-Guoqv nyei 100 ndorn nor, maaih jaax-zinh zengv camv haic nyei. M'nziex mv zeiz cunv 100 ndorn mv baac cunv nyaanh hnangv maah, m'nziex ndau wuov 5 ndorn fai 1 ndorn fai 10 ndorn fai 20 fai 50. Meiv-Guoqv nyei nyaanh ndorn se daaih maaih hnangv nor, maaih 1 ndorn, ndau wuov 2 ndorn maaih nyei mv baac zoqc haic mienh mv nangc longc, 5 ndorn, 10 ndorn, 20, 50, 100. Mbuo gan jauv mingh, maaih bung ninh mbuo cunv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih bung mienh cunv nyaanh. Aeqv, mv deix nyaanh naaiv maaih mbuo baamh mienh nyei fangx, maaih baamh mienh nyei setv, maaih baamh mienh zoux daaih an daaih nyei setv, an daaih nyei ndau wuov zorngh, an daaih nyei yienx. Hnamv daaih pou-tong mbuo baamh mienh zungv oix huin mingh mangc haaix bung gauh camv. Pou-tong mbuo baamh mienh, mv gunv meih sienx Tin-Hungh mienh yaac baac, mv gunv meih benx zunh doz mienh yaac baac, meih gan yietc diuh jauv mingh, maaih bung mienh cunv Ging-Sou, maaih bung mienh nanv jienv nyaanh zamh-zamh nyei cunv nyaanh. Hnamv daaih mbuo baamh mienh oix hlioux mbuo nyei m'zing mingh mangc haaix bung gauh camv. Yie dorh mbuo jiez gorn mangc taux mv yiemc Ging-Sou yietc yiemc hnangv, mv dorh mbuo mangc camv, weic zuqc naaiv se mv zeiz zunh doz. Mv zeiz zunh doz dorh mbuo daaih mangc taux mv norm houx-dauh se zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Ging-Sou duqv ziex cin hnyangx naaiv duqv fiev njiec daaih donv mbuo, mbungh mbuo ih jaax hnoi. Mbuo maiv haih buoqc zaangc i dauh Ziouv. Mbuo maiv haih dorh i dauh zienh daaih dongh zanc buoqc zaangc. Mbuo maiv haih ndau wuov nyei dorh zinh nyaanh caux Ging-Sou daaih an jienv yietc norm dorngx bun mbuo ginv. Mbuo maiv haih zoux naaic. Se gorngv mbuo oix zuqc zoux naaic nor, ndongc haaix zinh nyaanh wuov bung baeng mbuo, yuoqc mbuo nyei hnyouv gauh camv. Ging-Sou hiuv duqv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv dongh ninh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc hnangv nor mbuo cingx daaih buatc. Mbuo mangc ndau wuov nzuonx, mbuo mangc nzuonx nqaang, gorngv mv zunh doz mv baac daaih oix zuqc zunh deix aqv. Yietc dauh mbuo mangc nzuonx nqaang ndau wuov taux ndau wuov nyei zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh nyei jauv maiv zeiz Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh ganh hnamv cuotv, mbuo baamh mienh ganh zoux cuotv, mbuo baamh mienh ganh nyei za'eix, banh zeic zoux cuotv daaih. Se gorngv zinh nyaanh gauh longc jienv Tin-Hungh nor, mbuo mangc gaax Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc ninh zeix cuotv haaix nyungc nyaanh? Zeix cuotv Meiv Guoqv nyei nyaanh, Europe nyei nyaanh, Taiv-Guoqv, Janx-Zei Guoqv, ndau wuov nyei Zong Guoqv fai ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung nyei nyaanh. Ninh zungv ndau wuov zeix cuotv haaix nyungc nyaanh? Tin-Hungh maiv zeix yietc nyungc nyaanh bun mbuo. Mbuo mangc bieqc ndau wuov nyei yiem jiez gorn nyei ziangh hoc yiem wuov E^nden Huingx, Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa, ninh zeix nyanc hopv bun ninh mbuo gaux nyanc gaux hopv hnangv. Duqv mbu'naaic gaux aqv, longx aqv. Ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh. Se gorngv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo yaac mv maaih dorngx mingh maaiz, mv maaih dorngx mingh longc, mv maaih dorngx mingh yienc, mv maaih dorngx mingh tiuv haaix nyungc, mv maaih hei, mv maaih poux, mv maaih haaix nyungc. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh. Se gorngv ninh mbuo qiemx, se gorngv ninh mbuo duqv zinh duqv nyaanh nor, ninh mbuo zungv oix leih Tin-Hungh, gox ninh mbuo nyei hnyouv zungv oix bungx lorz, wuov, bungx piatv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeix zinh nyaanh bun Aa^ndam Haawaa, mv baac Aa^ndam Haawaa zungv maaih dorngx yuoqc hnyouv, maaih dorngx baeng hnyouv bun ninh mbuo mangc pien mangc pioux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo hlioux m'zing njaangh m'zing mingh mangc wuov zungh ndiangx nyei biouv weic ninh mbuo nyei m'normh duqv haiz Saadaan nduov ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo nyei m'zing hlioux mingh mangc wuov zungh ndiangx nyei biouv, bungx lorz bungx ndortv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh hiuv duqv baamh mienh m'daaih ndau wuov nyei maaih norm ziangh hoc oix ginv zinh nyaanh gauh camv jiex ninh. Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Tin-Hungh mv zeix bun mbuo, mv baac mbuo ganh zeix cuotv daaih weic mbuo ganh. Ih jaax hnoi gauh camv nyei mienh ndortv sienx fim se laaix zinh laaix nyaanh. Gauh camv nyei mienh mv zeiz nyungc-nyungc oc, mv zeiz nyungc-nyungc lorqc. Gauh camv nyei mienh ndortv sienx fim, maaih deix weic zunc zinh zunc nyaanh, maaih deix weic mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix weic buoqc zaangc zinh nyaanh. Za'naaic bungx lorz bungx ndortv dongh zeix mbuo wuov dauh Ziouv mi'aqv. Hnangv nor Ging-Sou duqv donv mbuox mbuo, maiv haih dorh ganh nyungc daaih gauh longc jienv jiex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ndongc haaix zungv maaih dorngx la'nyauv kuonx hnyouv mbuo, zoux bun mbuo kouv haic. Nor mbuo naaiv gorngv deix benx jiez gorn nyei waac. Gorngv taux buoqc zaangc zinh nyaanh, Ging-Sou gorngv mbuo mv haih buoqc zaangc i dauh ziouv, mv haih buoqc zaangc zinh nyaanh, yaac aengx ndau wuov nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Nyungc aeqv, mbuo mangc gaax, ih jaax hnoi nyei baamh mienh za'gengh ndau wuov nyei mv buoqc zaangc Ziouv, kungx buoqc zaangc zinh nyaanh hnangv fai? Fai ih jaax hnoi nyei mienh ndau wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei, mv buoqc zaangc zinh nyaanh fai? Se gorngv mbuo dorh daaih mangc, dorh daaih ndorqc, dorh daaih mangc, dorh daaih ndorqc, hnangv haaix ndorqc, hnangv haaix gorngv yaac zinh nyaanh nyei qaqv gauh yuoqc gauh baeng duqv mbuo nyei hnyouv. Gauh yuoqc gauh baeng duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo bieqc taux leiz-baaix dorngh mingh, yie aengx dorh mbuo hnamv yietc norm dorngx. Mbuo bieqc taux leiz-baaix dorngh mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem leiz-baaix hnoi. Se gorngv mienh maaih dauh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zunh, mbuox mbuo taux gorngv mbuo hnangv haaix nor njiec buonv yiem lingh wuonh nyei gong, yiem kuv fienx nyei gong, nqa'haav hingv mbuo duqv leiz zinh yiem ndau wuov nyei mbuo zoux gong weic Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, benx ndau wuov nyei yietc dauh mienh nyei za'eix, yietc dauh mienh nyei zunh doz waac. Liuz aeqv, aengx maaih dauh mienh fai Janx, ninh daaih njaaux taux mbuo hnangv haaix nor zoux saeng-eix, aeqv, duqv leiz zinh siepv, duqv leiz zinh camv yiem mv norm baamh gen. Mbuo dorh mbuo nyei zinh nyaanh mingh an haaix norm dorngx, an haaix norm nyaanh lamz, an haaix norm saeng-eix, liuz aeqv, mbuo duqv leiz zinh siepv, duqv leiz zinh ndongc haaix camv. Liemh zeih mbuo jiu-baang mienh zueiz jienv wuov zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, zungv oix hlioux m'zing, zungv oix hlioux m'normh, zungv oix muangx gorngv taux duqv leiz yiem zinh nyaanh nyei jauv gauh camv jiex. Mienh gorngv taux hnangv haaix nor mingh zornc zinh, haaix nor mingh lorz leiz yiem wuov tin-dorngh. Hnangv haaix nor gorngv mbuo daaih zungv hungh hec nyei bieqc hnyouv mi'aqv. Gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv ndongc haaix camv bun mbuo. Wuov nyungc gorngv taux buoqc zaangc zinh nyaanh. Buoqc zaangc zinh nyaanh nyei qaqv, meih yaac mv haih gunv njiec, yie yaac mv haih gunv njiec. Ih jaax hnoi mbuo yiem lungh ndiev maiv haih gunv maiv njiec, weic zuqc zinh nyaanh benx yietc nyungc mbuo baamh mienh qiemx zuqc. Se gorngv mbuo mv qiemx zuqc nor, ninh mv longc jienv bun mbuo. Mbuo qiemx zuqc liuz, ninh longc jienv bun mbuo mi'aqv. Hnangv yiem E^nden Huingx, Aa^ndam Haawaa, ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh. Se gorngv haaix dauh dorh yietc ndui nyaanh, ziangh zamh nyei, Meiv Guoqv nyei nyaanh, Taiv Guoqv nyei nyaanh, Zong Guoqv nyei nyaanh, haaix nyungc nyaanh yaac baac, ziangh zamh nyei mingh cunv bun Aa^ndam Haawaa yiem naaic E^nden Huingx nyei ziangh hoc, ninh mbuo liemh mengh baeqc, naaiv zoux haaix nyungc? Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo gorngv taux naaiv 100, 200, 1000, 2000, 3000, 3000, 10000, ninh mbuo liemh mengh baeqc m'deix, weic zuqc ninh mbuo maiv dorngx longc, mv longc jienv bun ninh mbuo. Mv baac ih jaax hnoi longc jienv bun mbuo, mbuo maaih dorngx longc cuotv. Baamh mienh zoux cuotv daaih, baamh mienh benx cuotv daaih, butv mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei hnyouv, ndo wuov nyei, baeng mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic gorngv taux buoqc zaangc zinh nyaanh nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv yaac gorngv zuqc mbuo camv gau. Se gorngv mv sienx nyei mienh nor, mbuo daaih mv dungx gorngv aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv daaih, haaix dauh yaac daaih kungx oix hnamv taux duqv zornc duqv siepv, zornc duqv siepv, zornc duqv hungh hec. Yietc i nyungc mbuo baamh mienh oix yiem taux zinh nyaanh nyei jauv se yietc nyungc hnangv haaix nor zornc duqv zinh nyaanh siepv. Da'nyeic hnangv haaix nor zornc zinh nyaanh yiem hungh hec. I nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv, zornc duqv siepv, zornc duqv hungh hec. Dongh naaiv, mienh haaix dauh yaac oix haiz mv deix i joux waac. Haaix dauh yaac oix haiz naaiv nyungc nyei njaaux, hnangv haaix nor zornc duqv zinh nyaanh siepv, hnangv haaix nor zornc duqv zinh nyaanh hungh hec. Hnangv naaic ih jaax hnoi mbuo cingx daaih buatc maaih ninh mbuo zoux gaeng-zuangx nyei mienh, ninh mbuo hoqc ninh mbuo zuotc daaih yietc hnyangx naaic ndo wuov nyei dongh wuov nyungc biouv, dongh wuov nyungc ga'naaiv haih zuangx ninh cuotv camv torngx nyei. Pou-tong yietc hnyangx yietc torngx, yietc hnyangx yietc torngx hnangv. Mv baac ih jaax hnoi baamh mienh oix duqv siepv, oix duqv hungh hec, oix duqv siepv, oix duqv hungh hec daaih, aengx tiuv cuotv ziex nyungc za'eix daaih benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv oix, benx ndoh mbuo, baeng zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv camv. Hnangv nor ih dauh mbuo daaih mangc deix taux longc jienv nyei waac-naaic. Longc jienv nyei waac-naaic bun mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh caux nqa'haav hingv dorh mingh muangx nyei mienh. Waac-naaic yietc joux se, wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc fai haaix dauh? Ih hnoi ih zanc naaiv mbuo haiz jienv nyei ziangh hoc mbuo haih naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv haaix nor hiuv duqv dingc gorngv yie buoqc zaangc haaix dauh fai yie buoqc zaangc haaix nyungc? Maaih deix haih buoqc zaangc haaix nyungc fai maaih deix haih buoqc zaangc haaix dauh? Mbuo naaic gaax mbuo ganh, wuov nyungc yie ni, yie hnangv haaix nor haih hiuv duqv ih jaax hnoi, mv deix hnoi, mv deix caamx, yie buoqc zaangc haaix nyungc fai yie buoqc zaangc haaix dauh? Naaiv benx yietc joux waac-naaic bun mbuo. Ninh nyei waac-dau se hungh hec nyei bun mbuo. Ninh nyei waac-dau yie mbuox mbuo se hungh hec nyei. Mbuo hietv hnyouv haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc longc jienv jiex bun mbuo. Haaix nyungc mbuo hietv hnyouv camv jiex, haaix nyungc mbuo nzamc camv jiex, haaix nyungc mbuo buih camv jiex, haaix nyungc mbuo oix camv jiex, haaix nyungc mbuo siev duqv ziangh hoc camv jiex, wuov nyungc maaih jaax-zinh, wuov nyungc longc jienv haic bun mbuo. M'nziex mv zeiz ziangh zien longc jienv bun mbuo, mv baac mbuo yietc dauh yietc dauh mienh mborqv jaax-zinh, hietv hnyouv yiem ziex nyungc yiem norm baamh gen nyei jauv mv fih hnangv, mv fih hnangv. Yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh taux leiz-baaix hnoi ginv hnyouv, dingc hnyouv mingh zoux leiz-baaix nyei mienh mv zeiz dauh dauh fih hnangv. Maaih deix taux leiz-baaix hnoi mv zuqc mienh gorngv mbuox mbuo, hiuv duqv gorngv leiz-baaix hnoi benx buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, yie ganh longc jienv mi'aqv. Yie haih hietv njiec nyungc-nyungc, hietv njiec maiv gunv mienh funx ndongc haaix maaih jaax-zinh, yie hietv njiec duqv nzengc. Maaih deix ninh mbuo mangc gaax, mangc sic samv sic, sueih mangc gaax, ih hnoi yie haiz oix mingh nyei, haiz ndau wuov, haiz mienh gorngv maaih mienh yiem go nyei daaih, nyungc se seix mingh mangc gaax. Fai ndau wuov mbuo nyei doic yuoqc mbuo, mbuo nyei nzaauc doic, mbuo nyei jiu-baang doic, ndau wuov nyei wuov dauh heuc wuov dauh heuc yuoqc mbuo, se ndau wuov maaih camv dauh nyei mbuox mbuo heuc mbuo se mbuo caux jienv mingh. Maaih deix mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, mienh hnangv haaix nor mbuox, mbuo dingc hnyouv mv mingh, m'daaih mv mingh mi'aqv. Pou-tong ndongc haaix zungv maaih mv deix buo yiemc mienh yiem buoqc zaangc nyei jauv, hietv hnyouv yiem buoqc zaangc nyei jauv, ganh jorm hnyouv, maaih bun mienh yuoqc mbuo fai bun nyungc baav baeng mbuo liuz mbuo cingx daaih mingh, fai mv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix mbuo dingc hnyouv liuz mbuo daaih mv mingh aqv, daaih mv zoux aqv. Hnangv naaic, ninh nyei waac-dau bun taux mv joux waac naaic zungv hungh hec nyei. Mbuo hietv hnyouv haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc longc jienv bun meih. Meih hietv hnyouv haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc longc jienv bun meih mi'aqv. Mbuo bun ziangh hoc haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo. Mbuo longc ziangh hoc bun haaix nyungc, bun haaix dauh camv jiex, wuov dauh longc jienv bun meih. Jangx taux mbuo, se gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh nor, nziex mv gaengh nangc hiuv. Mv baac mbuo dorng jaa mienh dauh dauh zungv hiuv. Dongh wuov mbuo benx sieqv dorn houh saeng, m'jangc dorn mbuo lorz buatc sieqv, m'sieqv dorn, dorn daaih lorz buatc mbuo fai mbuo lorz buatc dorn. Liuz aqv, ziangh hoc bun doic naaic, oix zuqc nzaeng jienv zanv jienv fai? Mbuo buangh doic naaic, yie haih bun ziangh hoc meih camv, bun 30 buon yietc norm ziangh hoc duqv meih njongc nzuonx aqv, yie yaac oix zuqc mingh aqv fai? Zungv maiv zeiz. Mbuo hnamv haaix dauh, mbuo hietv hnyouv haaix dauh naaic, ziangh hoc ndongc haaix camv yaac haiz mv gaux. I buo norm ziangh hoc mv baac haiz siepv gau. Ndo wuov nyei, haiz hnangv jaax i buo buon nor hnangv. Ni, weic zuqc mbuo hietv hnyouv haaix nyungc, mbuo hnamv haaix nyungc, wuov nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo. Ziangh hoc naaic mbuo mv faaux funx bun duqv nyei. Yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo tov taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, maiv ndo wuov, mv maaih phone yiem biauv. Ndo wuov nyei, yie mbuo nyei mienh muoz, yie mbuo yiem biauv-nzangh camv, maaih biaa nzangh, biaa nzangh janx nyei domh biauv. Yietc nzangh naaic maaih ziex qongx, ziex qongx nyei. Aeqv, yie mbuo biaux deic-bung nyei mienh daaih mv maaih zinh nyaanh mingh yiem mv jiex biauv-ndutv, daaih oix zuqc mingh nzou janx nyei ndo wuov biauv-nzangh, yietc qongx yietc qongx naaic hepc nyei, mv baac bieqc mienh bueix, mienh camv nyei. Mbuo daaih maiv dorngx ginv lorqc. Yie jangx zuqc yie mbuo maaih yietc norm gen caux yietc norm ting faix nyei. Yangh gaax norm ziangh hoc, yie nyei domh mienh nyei youz, i dauh youz nyei muoc caux jienv yie juqv laanh caux jienv nyei gouv siec laanh. Yie mbuo juqv siec laanh mienh bueix yietc qongx gen nyei, janx waac heuc apartment. Nqa'haav nyei gou, ndau wuov mingh taux mienh muoz bueix mingh dorngx ba'laqc hietc cong-mengh maiv dorngx. Liuz yie dorng jaa daaih, dorh yiem se dorn daaih caux jienv yiem wuov nzunc aeqv, gengh hepc gau. Yie jangx zuqc dongh gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc lorz buatc sieqv nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih mienh muoz yiem wuov maengx bung fatv nyei. Aeqv, ninh mbuo biauv naaic ninh mbuo maaih wuov biauv nyei phone, maaih biauv nyei phone. Haiz jaaix nyei norm ziangh hoc naaic mbuo ndau wuov ninh mbuo gorngv waac lauh ndaauv naaic ninh mbuo funx jienv ziangh hoc, yietc buon mbu'ziex, i buon mbu'ziex, buo buon mbu'ziex. Zoux zoux naaic ninh mbuo biauv-ziouv yiem nor maaih dauh doic caux yie zuoqc nyei, yie da'naaic mingh longc ninh mbuo nyei phone heuc mingh caux yie gorngv waac mienh gorngv waac. Yie gorngv zuqc naaic haiz maiv oix bungx ndau wuov phone guangc, haiz ziangh hoc nangv gau, mv baac mangc wuov ziangh hoc mingh lauh ndaauv aqv. Hiuv duqv gorngv aav dangh ndau wuov nyei taux hlaax dorng nor janx funx zinh daaih nor, mv zeiz hungh hec camv aqv. Mv baac maiv haih an njiec, nyaanh mv maaih. Mv baac weic zuqc wuov laanh mienh longc jienv bun mbuo, liuz ziangh hoc naaic mbuo daaih haiz mv faaux funx nyei. Bun yie jangx taux gorngv mbuo bun ziangh hoc haaix nyungc camv jiex yiem mbuo nyei maengc ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv, wuov nyungc fai wuov dauh mienh maaih jaax-zinh bun mbuo, liuz mbuo ziouc daaih siev duqv hnangv nor zoux. Aengx jiex mingh porv mengh waac, mbuo nzamc, mbuo buih, mbuo corngh haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc haih benx mbuo buoqc zaangc jienv aqv. Dorh mbuo daaih dau mv joux waac naaic. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc fai haaix dauh ndorm zinh nziouv hmuangx yiem mbuo nyei ziangh maengc naaiv? Aeqv, yie dorh buo kang porv mengh waac bun mbuo. Mbuo hietv hnyouv haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc longc jienv bun mbuo. Mbuo bun ziangh hoc haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo. Liuz mbuo nzamc, mbuo buih caux mbuo corngh haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc haih benx mbuo buoqc zaangc jienv ninh aqv. Wuov nyungc haih benx mbuo buoqc zaangc jienv ninh. Hnangv naaic, dongh yie porv mengh nyei waac, se gorngv mbuo zorqv dongh wuov nqa'haav laai yie porv mengh mv deix waac daaih corngh nor, hnangv haaix nor? Ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo nzamc haaix nyungc camv jiex, mbuo daav za'eix lorz haaix nyungc camv jiex, mbuo buih haaix nyungc camv jiex, mbuo bun ziangh hoc haaix nyungc camv jiex, mbuo siev duqv mbuo ganh nyei njormh jaax, siev duqv hmuangv doic, siev duqv ziex nyungc, bun haaix nyungc camv jiex, wuov nyungc haih benx yietc nyungc mbuo buoqc zaangc jienv aqv. Se gorngv mbuo bun ziangh hoc yiem lorz zinh lorz nyaanh camv, mingh zoux gong camv, bun saeng-eix, zoux gong wuov bun ziangh hoc yiem zoux saeng-eix, maaih deix naaic guangc jienv hmuangv doic ziex norm, ziex hnoi, ziex norm leiz-baaix, ziex hlaax nyieqc nyei mingh zornc zinh zornc nyaanh, guangc jienv auv-jueiv, guangc jienv ndau wuov jiu-baang, guangc jienv ziex nyungc nyei mingh bietv zinh bietv nyaanh. Mbuo ganh nyei ziangh maengc mv faaux funx nyei ndongc haaix kouv, ndau wuov nyei haih buangh zuqc ziex nyungc hiuang hietv nyei sic, haih ndortv maengc, haih daic maengc nyei yaac maiv gunv aqv. Da'faanh mingh zornc duqv zinh zornc duqv nyaanh hnangv, faix fim, faix fim. M'nziex wuov nyungc mbuo zungv buoqc zaangc jienv ninh aqv. Ninh zungv benx jienv mbuo nyei Ziouv aqv. Weic zuqc mbuo siangx zorqv mbuo buoqc zaangc nyei jauv daaih an njiec duqv. Taux leiz-baaix hnoi mbuo zorqv ndau wuov nyei buoqc zaangc nyei jauv an njiec duqv. Liuz aeqv, mbuo kungx liemh mv kungx mingh zornc zinh zornc nyaanh, zornc zinh zornc nyaanh fai ndau wuov nyei qaqv mingh zoux gong, zoux gong bietv, liemh zungv maiv ziangh hoc daux gaux, liemh maiv ziangh hoc jiu tong caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, liemh maiv ziangh hoc doqc ninh nyei waac, maiv ziangh hoc nzamc, maiv ziangh hoc buih. Mbuo nyei ziangh hoc mingh lorz zinh lorz nyaanh bung camv nzengc aqv. Daav za'eix mangc gaax, mv norm hlaax yie zornc duqv mbu'naaiv, dinh norm hlaax yie aengx zornc duqv mbu'ziex, bieqc dinh nyei hnyangx yie oix zuqc gouv jienv ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh, ih hnyangx yie duqv bieqc mbu'naaiv, dinh nyei hnyangx nor yie oix zuqc zornc duqv mbu'naaiv. Ninh mbuo maaih ziangx ninh mbuo nyei mbaeqc nyei. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv Mbuo mbenc nyei, mbuo daaih nyei za'eix, mbuo nzamc nyei, mbuo buih nyei, mbuo corngh nyei, mbuo bun ziangh hoc nyei, mv deix gauh longc jienv jiex, bun ziangh hoc, bun qaqv, bun za'eix bieqc mv bung gauh camv jiex lingh wuonh nyei gong nor, mienh muoz, yie tov mbuox mbuo gorngv, mbuo zungv ziangh haaix buoqc zaangc jienv wuov nyungc mi'aqv. Mbuo ziangh haaix dorh wuov nyungc daaih buoqc zaangc jienv ninh mi'aqv. Tin-Hungh hiuv duqv nyei, maaih norm ziangh hoc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix hietv ninh njiec, oix zorqv Tin-Hungh an jienv wuov maengx gorqv, oix zorqv Ging-Sou nyei waac an jienv wuov maengx gorqv, dorh ziex nyungc daaih an nza'hmien, an mv ndaangc maengx. Tin-Hungh nyei waac maaih deix zungv mv an gorqv aqv, duqv mingh an wuov nyei, an norm dorngx zungv hiuv aqv. Bun mbuo hnamv longx deix oc, bun mbuo corngh longx deix taux mv joux waac, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mv haih dongh zanc buoqc zaangc ninh yaac buoqc zaangc zinh nyaanh. Ih jaax hnoi yie dorh mbuo daaih mangc deix fangx. O, lungh ndiev mienh, lungh ndiev Janx gengh zorqv jiem daaih zoux benx yietc dauh miuc-mienv fai benx yietc dauh ndau wuov miuc daaih zaangc jienv aqv. Naaiv benx Janx-Indie. Janx-Indie zorqv ga'naaiv ndau wuov nyei zoux daaih benx yietc dauh ceix fuqv ninh mbuo nyei miuc-mienv. Liuz aeqv, zorqv jiem nzaatv jienv ga'nyiec maengx, zorqv jiem nzaatv jienv ga'nyiec maengx zoux cuotv mv dauh miuc daaih, ninh mbuo buoqc zaangc. Ninh mbuo buoqc zaangc mv dauh longc buoz zoux daaih, longc buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, maiv haih gorngv waac, maiv haih tauv qiex, maiv haih njipv m'zing, weic zuqc m'zing daaih daic mi'aqv, ninh maiv haih njipv m'zing nyei ga'naaiv, mv baac dorh daaih an jienv wuov buoqc zaangc. Div jiex zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh zoux duqv jienv, ninh mbuo zoux duqv fangx daaih, mienh janx ndongc haaix jaaix yaac maaiz daaih an jienv ninh mbuo nyei biauv. Maaiz mv deix fangx daaih an jienv ninh mbuo nyei biauv, aeqv, ninh mbuo buov hung gengx jienv, buov hung, zorqv hung buov an jienv ga'hlen, zorqv ndau wuov biouv, zorqv ndau wuov ga'naaiv nyanc, yietc hnoi an yietc nyungc, yietc hnoi an yietc nyungc, yietc hnoi an yietc nyungc, an jienv wuov, bun ninh mbuo nyei mienv duqv nyanc, bun ninh mbuo nyei zienh duqv nyanc liuz, ninh mbuo nyei zienh ceix fuqv bun ninh mbuo. An mbu'ziex hnoi daaih dongh wuov deix ga'naaiv, mv buatc ndau wuov nyei, mv buatc zitc, mv buatc ngaanc aax, taatv aax, fai ndau wuov wuom, ndau wuov hapv deix, hopv hapv deix fai, mv buatc haaix yietc nyungc. Zoux nduov mbuo ganh, zoux bun mbuo ganh buangv hnyouv hnangv. Wuov dauh zienh, wuov dauh ga'naaiv daic zeix daaih wuov, maiv haih zoux yietc nyungc bun mbuo, mv baac hnoi-hnoi muonz-muonz hnangv nor zoux, zoux duqv jienv gaux. Maaih deix ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei ndau wuov ceix fuqv nyei zienh nyei fangx daaih zoux an jienv nyaanh hnangv zanc mbuo buatc naaiv, zoux an jienv ninh mbuo nyei zinh. Janx-Kaeqv yaac maaih nyei. Janx-Kaeqv yaac ninh mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv benx ceix fuqv nyei ga'naaiv. Liuz wuov nyei yaac an jienv setv zoux daaih nzueic nyei, mienh maaiz daaih an biauv, an ninh mbuo saeng-eix. Maaih deix mbuo bieqc ninh mbuo nyei hnaangx-poux fai ninh mbuo nyei poux, ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei dorngx, ninh mbuo nyei domh poux fai pou-dorn, mbuo daaih buatc ninh mbuo zoux mv deix ga'naaiv daaih an jienv gaengh ndaangc fai an dorngx longx nyei bun mienh buatc gorngv, O, yie mbuo nyei zienh dongh naaiv, dongh mv deix zienh naaiv ceix fuqv bun yie mbuo. Zoux hnyouv an jienv gaengh ndaangc bun mienh camv mangc. Mbuo oix gengx, mbuo oix buoqc zaangc naaic deix mingh an jienv haav lengh nyei dorngx wuov, mv zuqc bun mienh camv mangc, mv baac ninh mbuo oix an jienv bieqc gaengh ndaangc nqaengc nyei bun mienh caux jienv ninh mbuo mangc ni. Yuoqc mbuo caux jienv ninh mbuo baamz zuiz, yuoqc mbuo caux jienv ninh mbuo yangh dorngc, yuoqc mbuo caux jienv ninh mbuo sienx dorngc. Dorh mbuo daaih mangc deix taux Meiv Guoqv nyei nyaanh. Nziex maaih Meiv Guoqv nyei mienh maaih camv nyei zungv jangx taux naaiv fai liemh mv hiuv. Hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix Meiv Guoqv nyei mienh yaac za'gengh mangc, nqa'haav hingv yaac muangx. Tov bun mbuo gorngv mbuo mv zieqv, mbuo mv duqv ndau wuov ging hnyouv taux nor, bun mbuo juangc jienv zuotc mangc. Meiv Guoqv nyei nyaanh dongh wuov yietc ndorn nyaanh naaiv. Yietc ndorn nyaanh mv zeiz dongh nza'hmien maengx. Nza'hmien maengx naaiv se maaih dauh dauh hungh, Meiv Guoqv nyei hungh dauh dauh benx president wuov, mv zeiz hungh diex, mv baac benx dauh dauh da'yietv bieiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung wuov. Maaih ninh nyei fangx aeqv, yiem naaiv nza'hmien maengx. Liuz aeqv, nqa'haav maengx, nqa'haav maengx yiem ndau wuov nyei zaaix bung, yiem zaaix bung wuov, ninh maaih norm ga'naaiv kuing nyei, kuing kuing nor, ndau wuov maaih norm m'zing nyei naaiv mbu'ndongx hnangv ih zanc mbuo buatc yiem mbiaauc bung naaiv oc. Yie zorqv daaih aengx gauh nqaengc deix bun mbuo mangc. Yiem naaiv mbiaauc maengx bung mv norm kuing, mv norm ndau wuov fangx zeiv naaiv, yiem Meiv Guoqv nyei nyaanh ndorn nqa'haav maengx. Se gorngv mbuo maaih haaix dauh maaih Meiv Guoqv nyei nyaanh ndorn gunv ndau wuov koi daaih mangc liuz wuov mbuo buatc yie ndau wuov gorngv haaix nyungc aqv. Maaih yietc norm m'zing yiem naaiv faam-gorqv. Mv norm ndau wuov nyei faam-gorqv naaiv benx hlang jiex, dongh ih zanc mv norm faanh taapv naaiv, mv norm huih zun naaiv, ndau mbuo ceix daaih naaiv benx hlang nyei, ndau wuov huih zun ceix daaih faaux hlang nyei, benx hnangv ndau wuov nyei faanh taapv nor. Yiem gu'nguaaic mv norm pyramid, yiem mv norm pyramid, janx waac, yiem gu'nguaaic hlang jiex wuov maaih norm m'zing nor, yiem naaiv gu'nguaaic zoux norm m'zing daaih yiem naaiv. Gauh camv mbuo Meiv Guoqv nyei mienh, Meiv Guoqv nyei janx nanv Meiv Guoqv nyei nyaanh ndorn longc, ndau wuov ziex hnoi ziex muonz ziex hnyangx yiem longc camv gau, maiv bieqc hnyouv, maiv hiuv duqv deix, maiv hiuv duqv taux norm eix leiz. Mv bieqc hnyouv yietc deix, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv gau zungv mv hiuv taux mv norm eix leiz. Mv norm eix leiz naaiv bun cing gorngv naaiv, ndau wuov nyei ndaangc yie porv mengh ninh nyei eix leiz naaiv yie mbuox mbuo, yiem dongh kuaaiv nyaanh ndorn naaiv, yiem naaiv mbu'ndongx maaih biei norm nzaangc. Biei norm nzaangc longc jienv haic nyei nzaangc, biei joux waac nor maah, biei norm nzaangc fai biei joux waac yiem naaiv. Yie dorh mbuo daaih mangc fatv deix taux mv deix biei joux waac gorngv haaix nyungc, dongh wuov mv hiuv duqv Meiv Guoqv nyei nzaangc wuov deix dangh yie porv mengh. Mv deix biei joux waac fai biei norm nzaangc hnangv nor gorngv, In God we trust. Faan benx mbuo mienh waac nor, yiem Tin-Hungh. Naaiv se faan, za'gengh ndau wuov nyei janx nyei waac yietc joux doix yietc joux, yietc joux doix yietc joux faan aqv. Faan daaih gorngv, yiem Tin-Hungh yie mbuo sienx. Naaiv maaih eix leiz gorngv, jiez gorn nyei ziangh hoc dongh caangv duqv Meiv Guoqv nyei mv ndunh ndau daaih yiem, dongh mborqv duqv hingh ganh fingx Janx, duqv benx Meiv Guoqv nyei ndau-touv wuov. Ninh mbuo liepc leiz, ninh mbuo liepc leiz aeqv, ninh mbuo yaac mbenc duqv naaiv Meiv Guoqv nyei nyaanh. Mbenc duqv Meiv Guoqv nyei nyaanh daaih, cingx daaih an Meiv Guoqv nyei dauh dauh ndau wuov hungh fai ndau wuov nyei zoux da'yietv bieiv nyei mienh. Ninh nyei mbuox heuc George Washington. Naaiv ninh nyei fangx. Liuz yiem naaiv nqa'haav maengx, ninh mbuo maaih mv joux waac mborqv jienv gorngv, In God we trust. Yiem Tin-Hungh yie mbuo sienx. Eix leiz se yie mbuo Meiv Guoqv nyei mienh, Meiv Guoqv nyei ndau-touv, naaiv Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo. Tin-Hungh tengx yie mbuo mborqv duqv hingh yie mbuo nyei win-wangv. Yie mbuo duqv daaih nyei se yiem Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic, yiem Tin-Hungh yie mbuo sienx, bun cing gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo kaux Tin-Hungh, yie mbuo bangc Tin-Hungh, yie mbuo oix zuqc Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv yie mbuo. Yie mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo. Hnangv naaic, dongh mv norm m'zing naaiv, yiem dongh ih zanc mv ndunh ndau wuov faan tapv gu'nguaaic ziangx naaiv, jiez gorn nyei eix leiz, jiez gorn dongh wuov ninh mbuo mbenc nyaanh daaih an norm m'zing naaiv, naaiv Tin-Hungh maaih norm m'zing mangc jienv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv Meiv Guoqv deic-bung. Tin-Hungh nyei m'zing goux jienv Meiv Guoqv deic-bung. Hnangv naaic, yiem naaiv nyaanh jiex daaih gorngv, yiem Tin-Hungh yie mbuo sienx. Mienh longc jienv deix nyaanh yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, Janx longc jienv deix nyaanh yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, mv baac ninh mbuo muangh Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo muangh Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zieqv dongh wuov zeix lungh zeix ndau, ceix fuqv caux beu goux mbuo baamh mienh nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov duqv mangc duqv buatc liuz mv deix, mbuo zungv hiuv duqv gorngv ninh nyei eix leiz aqv. Yiem naaiv mingh hingv mbuo haaix zanc buatc Meiv Guoqv nyei nyaanh ndorn, mbuo zungv hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Yiem naaiv, jangx yie zungv porv mengh deix bun mbuo mangc mi'aqv, mv baac aengx gorngv gauh muonc deix. Ninh nyei eix leiz se hnangv nor, Tin-Hungh nyei m'zing. Yiem naaiv Tin-Hungh nyei m'zing. Tin-Hungh nyei m'zing maaih leiz taux gorngv Tin-Hungh nyei m'zing naaic njang haic. Tin-Hungh nyei m'zing henv haic. Tin-Hungh nyei m'zing laic haic. Mv gunv yiem ndongc haaix mbueiz, mv gunv yiem ndongc haaix hmuangx nyei dorngx, Tin-Hungh nyei m'zing mangc duqv toux nzengc. Tin-Hungh nyei m'zing mangc duqv tong nzengc. Tin-Hungh nyei m'zing mangc duqv go, hnangv yiem hlang haic nyei dorngx mangc njiec aiv haic nyei dorngx nor. Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc njiec naaiv norm baamh gen gauh camv, mangc njiec Meiv Guoqv deic-bung weic zuqc Meiv Guoqv nyei nyaanh hnangv nor mbenc daaih. Mangc duqv go, mangc duqv jangv, buatc nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv ninh nyei baeqc fingx, hnangv Meiv Guoqv nyei hungh jaa zanc-zanc mangc jienv maiv bun ganh norm guoqv nyei win-wangv, ganh norm guoqv nyei mienh daaih mborqv bieqc Meiv Guoqv deic-bung, caangv Meiv Guoqv deic-bung nor. Tin-Hungh maaih buonc liepc Meiv Guoqv. Tin-Hungh oix maaih buonc bungx m'zing zaangv jienv mangc jienv Meiv Guoqv. Hnangv nor cingx daaih yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, Meiv Guoqv souv jienv yiem jienv mv gaengh mbaang. Jangx jienv oc, yie gorngv mv joux waac, yie gorngv mv zeiz maiv mbaang, yie gorngv maiv gaengh mbaang. Maiv gaengh mbaang eix leiz taux gorngv mv maaih ndo Meiv Guoqv naaiv mv haih yietc liuz yiem, maaih norm ziangh hoc zungv oix mbaang. Meiv Guoqv maaih norm ziangh hoc zungv oix mbaang. Da'faanh Tin-Hungh yietv njipv m'zing fai Tin-Hungh yietv hlioux m'zing mv mangc Meiv Guoqv liuz, Meiv Guoqv zungv oix lomh-lomh nyei mbaang. Gorngv hnangv nor ndaangc, weic zuqc mbuo gorngv camv nor dangh mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv taux mbuo nyei houx-dauh. Tin-Hungh maiv bungx lorz ninh nyei gong. Tin-Hungh maiv bungx lorz ninh nyei gong. Tin-Hungh ganh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ninh mangc jienv nyei. Ninh oix tiuv, ninh oix zorc siang, Tin-Hungh oix goiv yienc haaix nyungc, kungx Tin-Hungh ganh maaih qaqv maaih lingc haih zoux duqv. Tin-Hungh maaih ziangx ninh nyei mbaeqc. Tin-Hungh maaih ziangx ninh nyei mouz deic. Tin-Hungh zungv maiv bungx lorz, Tin-Hungh yaac mv bungx ndortv Tin-Hungh dingc daaih nyei gong. Setv mueiz nyei waac bun meih caux yie hnamv mangc gaax. Hnangv naaic, Ging-Sou caux zinh nyaanh, haaix nyungc gauh longc jienv bun meih? Haaix nyungc gauh longc jienv bun yie? Ging-Sou caux zinh nyaanh, haaix nyungc gauh longc jienv jiex? Haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh camv jiex bun meih caux yie? Weic zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo njiec qaqv, mbuo njiec buonv, mbuo zimh lorz nyei jauv se haaix nyungc longc jienv bun mbuo, haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun mbuo, mbuo zungv oix mingh lorz wuov nyungc, mbuo zungv oix mingh ndo wuov nyei zimh wuov nyungc. Nyungc zeiv, se gorngv mienh mbuox mbuo, wuov jiex mbong maaih yietc norm mbong hlang haic nyei. Yiem gu'nguaaic mbong naaic, ninh mbuo maaih mienh zinh ndaangc ndo wuov nyei dorh dauh, zinh ndaangc ninh mbuo bingx janx-zaqc. Ninh mbuo bingx yietc jui jiem fai i jui jiem fai nyaanh, mv gunv jiem mv gunv nyaanh. Da'faanh mbuo haiz gorngv yiem haaix norm mbong naaic, zinh ndaangc maaih dauh butv-zoih mienh, ninh cingv ninh nyei bou nyiex nyaanh, nyiex nyaanh fai nyiex jiem mingh ndo wuov nyei biopv jienv naaic gu'nguaaic mbong-ningv, weic zuqc bingx janx-zaqc, bingx maiv bun mienh haih mingh nimc haih mingh zorqv ninh ga'naaiv. Se gorngv haaix dauh hiuv duqv gorngv wuov norm mbong-ningv naaic mv gunv mbaengx ndongc haaix hlang, ndongc haaix juiz, ndongc haaix aqc, gu'nguaaic mbong-ningv naaic maaih yietc jui jiem fai maaih yietc jui nyaanh bingx jienv naaic gu'nguaaic, biopv jienv naaic gu'nguaaic. dongh hiuv fienx dauh lov, ninh zungv maiv mbuox haaix dauh, maiv mbuox haaix dauh. Ninh zungv daav za'eix loh, yie zuqc hnangv nor longc haaix nyungc za'eix haih faaux duqv taux norm mbong-ningv. Yie ndo wuov maiv haih mingh taux nor, yie zuqc lorz hlang lorz limc daaih hnangv haaix nor kuangx jienv, hnangv haaix nor nzopv, hnangv haaix nor mingh. Ninh zungv dingh liouh nyei daav za'eix aqv. Maiv dingh liouh nyei daav za'eix weic bun ninh haih duqv maaih buonc faaux taux guangc norm mbong-ningv mingh aqv, haih duqv mingh lorz naaic jui jiem fai naaic jui nyaanh. Hungh heic nyei gorngv bun mbuo bieqc hnyouv. Haaix nyungc longc jienv bun mbuo, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo, mbuo zungv funx mbuo nyei maengc, mbuo zungv oix daav ziex nyungc za'eix daaih haih mingh zorqv taux duqv. Ging-Sou caux zinh nyaanh, haaix nyungc gauh longc jienv jiex bun mbuo? Haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh jiex bun mbuo? Mbuo nyei waac-dau hnangv jangx yietc gorngv nor, i nyungc zungv longc jienv nyei. Yie mv gorngv zinh nyaanh naaic mv longc jienv yietc deix, yie mv gorngv taux naaic. Yiem jiez gorn wuov gorngv daaih, yie daaih ndo wuov porv mengh jienv daaih gorngv zinh nyaanh zungv longc jienv nyei. Yiem Aa^ndam Haawaa nyei seix zeiv, zinh nyaanh ninh mbuo mv qiemx zuqc, mv maaih jaax-zinh, mv longc jienv bun ninh mbuo. Mv baac mbuo ih jaax hnoi weic mbuo baamh mienh dingc daaih, mbuo baamh mienh mbenc daaih, liuz aeqv, zinh nyaanh nyei jauv benx yietc nyungc mbuo tiuv yienc. Tiuv yienc hnangv. Zinh nyaanh nyei jauv naaic mbuo tiuv yienc hnangv. Meih maaih haaix nyungc, yie mv maaih. Aeqv, yie maaih zinh maaih nyaanh nor, yie mingh tengx meih maaiz. Ninh daaih tiuv yienc hnangv. Yie dorh nyaanh bun meih, meih bun meih nyei ga'naaiv yie. Fai yie maaih ga'naaiv longx haaix nyungc wuov meih qiemx zuqc, meih dorh nyaanh daaih bun yie, aeqv, yie bun naaic meih. Daaih tiuv hnangv. Tiuv ga'naaiv tiuv yienc hnangv. Meih bun nyungc yie, yie bun nyungc meih. Meih mv bun yietc nyungc yie daaih mv bun meih. Hnangv naaic, zinh nyaanh nyei jauv mbuo baamh mienh zungv qiemx zuqc. Ih jaax hnoi mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo zungv qiemx zuqc nyei. Mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nyei. Mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh yiem ziex nyungc ziex norm dorngx, yiem nyanc hopv, yiem zorng-zuqv, yiem lorz biauv lorz dorngx yiem. Mv daan naaic hnangv, mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh yiem liuc leiz lingh wuonh nyei gong. Mbuo mv maaih zinh nyaanh, maaih ziex nyungc lingh wuonh nyei gong, kuv fienx nyei gong, mbuo zoux yaac mv haih zoux mv duqv. Hnangv naaic, zinh nyaanh zungv maaih jaax-zinh bun mbuo nyei. Liuz aeqv, Ging-Sou yaac longc jienv bun mbuo nyei. Ninh nyei waac-dau se hnangv nor oc. Wor dor se waac-dau. I nyungc zungv longc jienv nyei. Yiem deix mbuo bun haaix nyungc zoux ziouv gunv mbuo hnangv. Yie nyei setv mueiz waac yiem mbuo taan nyei se dongh naaic. Yiem deix mbuo bun haaix nyungc gunv mbuo. Se gorngv zinh nyaanh gunv mbuo, mbuo ziouc benx zinh nyaanh nyei bou, benx zinh nyaanh nyei nouh. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh, bun Ging-Sou nyei waac gunv mbuo, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei nouh. Liuz mbuo yaac haih horpc zuqc mingh lorz zinh lorz nyaanh duqv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac mv zeiz mv horpc zuqc benx ga'naaiv-lueic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz mbuo qiemx zuqc qiemx zinh nyaanh daaih lorz mv duqv mingh nimc, mingh luv, mingh zoux deix naaic, yaac mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei gong. Ninh nyei waac-dau bun taux mv deix i joux waac naaic se i nyungc zungv longc jienv nyei. Yiem deix mbuo bun haaix nyungc zoux ziouv gunv mbuo nyei hnyouv hnangv. Zinh nyaanh maaih qaqv camv haic. Hnangv mbuo mangc mv deix fangx nor, zinh nyaanh maaih longx caux maaih waaic nyei qaqv bun mbuo baamh mienh. Maaih deix mbuo maaih zinh maaih nyaanh gaux longc, mbuo haih tengx, haih nzie ganh dauh, haih ndo wuov tengx mienh mbenc leiz-baaix dorngh, gomv leiz-baaix dorngh, ndo wuov nyei mienh buangh zuqc kouv mbuo nzie ninh mbuo, mienh mv maaih nyanc mv maaih hopv mbuo tengx ninh mbuo. Mv baac maaih mienh maaih zinh maaih nyaanh daaih zoux maux, longc zinh longc nyaanh daaih ndo wuov nyei benx hlang benx limc ndoh mienh, mienh jomc mienh zanc naaic benx ndo wuov nyei mau nyei mienh, aeqv, bun butv-zoih mienh hnangv zanc mbuo mangc naaiv buoz nor, nanv jienv juonh jienv mbuo. Mienh bungx mbuo aeqv, mbuo duqv mienh ndo wuov longc qaqv nanv mbuo zietc mbuo daic aqv. Zinh nyaanh haih zoux bun mienh zoux cuotv nyungc sic. Hnangv mangc norm fangx, zinh nyaanh cui mienh Zinh nyaanh haih cui mienh zoux maux. Zinh nyaanh haih cui mienh ceng-hlo caux mangc piex mienh jomc mienh. Maaih deix maaih zinh maaih nyaanh ndau wuov camv nyei mienh, zoux bun ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv, nyanc zietc nyanc zungx hopv beuv, zoux bun ninh mbuo ganh nyei buonv-sin waaic, zoux bun ninh mbuo maaih baengc camv, zoux bun ninh mbuo junc hlo faaux ninh mbuo nyei mba'nziu, zoux gong kouv, zoux maiv hingh, tauv qiex maiv hingh, piom zoux maiv hingh, oix zuqc daic, janx heuc heart attack, mba'nziu dingh, maiv haih zoux gong daic. Weic haaix diuc? Laaix maaih zinh maaih nyaanh camv daaih, nyanc duqv camv jiex ndaangc, nyanc zungx zietc nzengc, nyanc zietc hopv zietc, mv zeiz nyanc beuv hopv beuv, nyanc zungx zietc daic. Maaih deix mienh gengh nyanc gau daic, hopv gau daic. Weic haaix diuc? Weic maaih zinh nyaanh mbienc bun ninh mbuo. Haaix nyungc zoux Ziouv gunv mbuo? Haaix nyungc zoux Ziouv gunv mbuo? Longc jienv haic bun mbuo samx mangc wuov norm dorngx. Maaih mienh maaih zinh maaih nyaanh hnangv mbuo mangc mv deix fangx nor, yie mv oix ziux mv deix fangx lorqc. Mv deix fangx naaiv benx maiv nzueic haic nyei fangx. Yie corc lorz ginv jienv dongh wuov haih ceix, dongh maaih lamh dorngx gorngv maaih zinh maaih nyaanh mienh haih mingh mangc piex nzueic nyei mienh, jomc nyei mienh. Maaih mienh mauv zinh mauv nyaanh, ngorc zinh ngorc nyaanh daaih, maiv gunv mbuo nyei buonv-sin maaih ziex dauh m'sieqv dorn. Maiv gunv mbuo nyei buonv-sin, mbuo ziangh duqv ndongc haaix longx, ziangh duqv ndongc haaix nzueic, bun mienh dorh zinh dorh nyaanh daaih, laanh laanh zanc zanc nyei longc mbuo nyei buonv-sin. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn, laanh laanh zanc zanc ganh nyei buonv-sin bun m'jangc dorn longc. Hnyangx-jeiv mv gunv ndongc haaix gox, ndongc haaix a'mangc, da'faanh zinh nyaanh koi nqoi mbuo nyei m'zing hnangv, zinh nyaanh koi nqoi mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Ih jaax hnoi maaih zinh nyaanh nyei jauv zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn nyei buonv-sin maiv duqv jaaix yietc deix, bun zinh nyaanh zoux ziouv gunv nzengc ninh mbuo mi'aqv. Aeqv, ninh mbuo za'naaic benx zinh nyaanh nyei bou. Maaih deix mingh longc nqox gox gau, weic zuqc wuov dauh nqox benx, wuov dauh nqox butv zoih. Mbuo longc ninh i ziex hnyangx hnangv, diev jienv longc ninh i ziex hnyangx hnangv, mv lauh ninh daic aqv. Dangh ninh daic mingh, mbuo daaih duqv yietc ndui nyei ninh nyei nyaanh aqv. Maaih, ninh maaih biauv longx, maaih cie longx, maaih saeng-eix longx. Mbuo diev jienv longc ninh hnyangx baav, ninh daic mingh aqv, mbuo yietc liuz mv zuqc zoux gong aqv. Zinh nyaanh dorh mbuo haih mingh zoux nyungc sic. Zinh nyaanh dorh ziex dauh m'sieqv dorn mingh maaic buonv-sin, yiem ninh mbuo maaic buonv-sin nyei dorngx, maaic bun m'jangc dorn longc. Mienh oix dorh mbuo daaih longc hnangv haaix nor longc yaac sueih binc mienh dorh mbuo longc, da'faanh duqv zinh duqv nyaanh bieqc hnangv. Zinh nyaanh haih dorh mbuo mingh zoux cuotv nyungc sic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Zinh nyaanh nyei qaqv, mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv caux jauv-louc. Zinh nyaanh haih zoux bun mienh hnyouv hlo, zoux bun mienh m'zing hlo, zoux bun mienh mauv oix duqv camv, zoux bun ziex dauh mienh qiemx nzoih zaeqv, qiemx nzoih nzengc domh zaeqv. Ziangh seix nyei jauv maiv sung. Maaih deix oix zuqc maaic fu'jueiv daaih jaauv zaeqv, maaih deix maaic auv-jueiv jaauv zaeqv. Maaih dauh baav m'jangc dorn qiemx zaeqv camv daaih maaic ninh mbuo nyei auv. Maaih deix naaic zorqv ninh mbuo nyei auv liuz fu'jueiv bun wuov deix mingh jaauv zaeqv. Yie qiemx gau meih, yie mv maaih hnyouv bun meih aqv. Aeqv, meih gunv dorh yie nyei auv, dorh yie nyei fu'jueiv mingh jaauv deix zaeqv, auv, auv-jueiv da'naaic zuqc mingh tengx jaauv zaeqv weic mbuo laaix zinh nyaanh nyei jauv zoux cuotv deix sic. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac hlaau zunv se daaih dongh jangx mbuo mangc Matv^taai 6 zaang 24 yiemc wuov, yie aengx dorh mbuo mangc nzunc liuz mbuo ziangx aqv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic, ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Setv mueiz nyei waac naaic bun mbuo, meih funx haaix nyungc gauh jienv jiex yiem meih nyei maengc? Meih nyei maengc naaic haaix nyungc gauh jienv jiex, haaix nyungc gauh longc jienv jiex, haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh jiex bun meih? Mbuo horpc zuqc fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz fu-sux zinh nyaanh. Se gorngv mbuo fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo funx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh jangx jiex. Tin-Hungh haih bun za'eix mbuo, bun qaqv mbuo, bun banh zeic mbuo, bun cong-mengh mbuo haih mingh lorz zinh nyaanh duqv nyei. Tin-Hungh mv oix bun mbuo lomh-lomh jomc-jomc nyei, ndo wuov nyei gaav nyanc gaav hopv nyei yiem. Tin-Hungh mv oix bun ninh nyei baeqc fingx hnangv nor lorqc. Tin-Hungh oix tengx bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv. Mv baac se gorngv mbuo dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv Tin-Hungh benx, yaac benx mbuo nyei Ziouv nor, Tin-Hungh yaac maiv aapv mbuo, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv benx meih caux yie mbuo zuqc ginv. Naaiv aac, tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh njoux zinh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux zinh nyaanh nyei jauv-louc oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hoqc hiuv gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Lengc jeiv nyei mienh muoz, mbuo ganh nyei maengc mbuo bun haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Jangx zuqc naaiv yiemc Ging-Sou oc, Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc Ging-Sou waac gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Mienh muoz, Ging-Sou nyei waac gorngv, da'yietv mbuo oix zuqc bun longc jienv jiex yiem mbuo maengc se Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bun mbuo haih bun Tin-Hungh longc jienv jiex. Zeiz nyei mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo qiemx zuqc longc zinh longc nyaanh weic mbuo nyei yungz maengc nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Mv baac Tin-Hungh longc jienv jiex, jangx zuqc mv zeiz yietc norm gouv, mv yietc diuh gouv, mv baac zien nyei gouv oc. Yiem wuov Janx-Zei deic-bung haic ninh gorngv oc, maaih yietc norm mbaengx, maaih yietc norm mbong, ninh mbuo mingh wuov wetv jiem oc. Liuz aeqv, mingh faaux naaic norm mbaengx weic haih mingh duqv taux wetv jiem norm dorngx naaic gengh mienz gorx nor, hnangv naaic nor, gengh faaux naaic naaic gengh oix zuqc kungx kaa nyei, se gorngv haih caaiv piatv nor, haih ndortv ndiev daic nyei. Liuz aeqv, maaih dauh janx nor ninh oc, ninh faaux naaic mingh, maaih mienh camv nyei lorqc, mingh faaux naaic mingh wetv jiem. Hnangv naaic nor maaih dauh nor ninh faaux naaic wetv jiem wetv duqv camv nyei, zungv zoux biauv nzengc orqc. Hnangv naaic nor, liuz aeqv, maaih nzunc nor zungv zoux biauv, zoux biauv maaiz cie maaiz nyungc. Mv baac maaih hnoi maaih nzunc nor ninh aengx faaux naaic mingh liuz caaiv mbaeqc piatv, zinh naaic ndortv ndiev daic nyei aqv nor orqc. Naaiv se wuov Janx-Zei nyei fin-saeng orqc, Iu-Hnyangx fin-saeng mbuo duqv gorngv duqv haiz. Naaiv se benx zien gouv. Mienh muoz, se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc fih hnangv nyei oix zuqc longc hnyouv longc qaqv hnangv naaic nor lorz Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv gauh camv nor mbuo jangx taux wuov lorz zinh nyaanh naaic mv gunv mbong ndongc haaix hlang, mbuo nyorng jienv mingh orqc, mbaiv ndongc haaix juix, mbuo yaac nyorng jienv mingh. Nyutc ndongc haaix jorm, mbuo yaac diev jienv bun nyutc pui. Duih mbiungc ndongc haaix hlo, mv gunv mbiungc ndongc haaix hlo, mv baac mbuo laengz bun mbiungc liemh mbuo ndorn weic mbuo haih duqv deix zinh nyaanh fai? Hnangv naaic nor fih hnangv nyei, bun meih caux yie duqv hnamv taux, duqv zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo bun haaix nyungc longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, liuz aeqv, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc ndaangc. Se gorngv mbuo njiec hnyouv njiec qaqv lorz Tin-Hungh hnangv mbuo lorz zinh nyaanh nor, hnamv daaih orqc, mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei jauv yiem mbuo maengc cuotv daaih camv haic. Hnangv naaic nor ziex dauh orqc, dongh ninh mbuo gengh njiec hnyouv, njiec qaqv, njiec maengc, njiec ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix dorh jienv ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo. Naaiv gengh benx longc jienv haic nyei orqc, gauh kaeqv. Zeiz laah, ndau wuov gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv nor, benx yietc nyungc dongh wuov nitv fatv haic mbuo nyei maengc, za'gengh nitv fatv mbuo nyei maengc. Meih lomh meih haaix mbuoqc gaax meih nyaanh fai daaih nyaanh deix naaic lorqc, meih nyaanh nitv fatv gaax mbuo. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ih muonz Ging-Sou za'gengh donv mbuo, mbuo longc nyaanh zoux mbuo nyei bou, mv zeiz longc nyaanh zoux mbuo nyei ziouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Longc nyaanh zoux gong tengx mbuo, mbuo mv zuqc longc nyaanh daaih dorh mbuo mingh zoux gong. Naaiv buatc nyaanh naaic dorh mbuo mingh, mbuo mingh zoux gong nor za'gengh hnangv jangx fin-saeng zorqv deix fangx daaih mangc mbuo buatc gamh nziex gorx orqc. Nyaanh dorh ninh mbuo mingh zoux gong, ninh mbuo mangc nyaanh, hnamv nyaanh, lorz nyaanh, zungv guangc ganh nyei maengc, guangc ganh nyei buonv-sin, za'gengh buatc yietc nyungc za'gengh buatc gamh nziex nyei. Gorngv taux nyaanh, fin-saeng gorngv naaic nor mbuo buatc nyaanh za'gengh ndo wuov benx yietc norm fuqv dongh longc jienv nyei. Nyaanh naaiv longc jienv nyei. Laaih gorngv mbuo maaih nyaanh camv, longc nyaanh naaiv gunv binc hopv jienv faaux zingh maaiz. Zingh maaiz naaiv mienh haih zipv, zingh maaiz haih zipv nyei oc. Faaux zingh maaiz mv zeiz hopv jienv nyaanh, hopv jienv zaeqv mingh. Hnangv gorngv yie naaiv dienx taaih naaiv, yie hiuv duqv gorngv mbuo longc nyaanh zoux gong nyei, longc nyaanh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mv zeiz gorngv maiv nyaanh mbuo mv zoux gong, nyaanh haaix zanc maaih nyaanh mbuo ziouc daaih zoux gong mv zeiz. Mbuo longc nyaanh se benx yietc norm Tin-Hungh nyei fuqv daaih mingh zoux gong. Naaiv za'gengh buatc longx haic. Hnangv gorngv ndo wuov, hnangv gorngv fin-saeng njaaux nor, mbuo za'gengh oix zuqc ndo wuov faix fim taux nyaanh nyei jauv. Nyaanh nyei jauv za'gengh horpc zuqc faix fim nyei. Ndo wuov, hnangv gorngv buatc fin-saeng bungx ziex norm gorngv taux ziex norm m'zing, gorngv taux mienh kungx mangc nyaanh, hnamv nyaanh, m'zing mangc ciepv nyaanh gauh camv nyei. Naaiv guangc Tin-Hungh naaiv gengh haih buatc gamh nziex nyei. Weic zuqc ndo wuov zinh nyaanh naaic ninh longc yiem naaiv baamh gen hnangv. Jiex liuz baamh gen se naaic ziangx niaa, nyaanh se naaic mv maaih nyei leiz niaa. Nyaanh se mbuo za'naaic mingh, mbuo za'gengh mbuo nyei maengc za'naaic mingh mi'aqv. Se gorngv mbuo lorz Ziouv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo jiex liuz baamh gen, nyaanh mbuo longc nyei lorqc, mbuo lorz nyaanh nyei, mv baac mbuo longc yiem naaiv baamh gen hnangv. Gauh longc naaiv baamh gen hnangv, jiex liuz baamh gen mbuo mingh lorz Ziouv, mbuo mv dorh jienv nyaanh mingh lorz Ziouv. Mbuo ganh dorh buonv nyei mbuo maengc mingh caux jienv sienx fim mingh lorz Ziouv. O, za'gengh gorngv taux nyaanh naaiv nitv fatv mbuo nyei maengc nyei wuov laanh, meih oix zuqc faix fim oc. Yie duqv meih maaih nyaanh camv nyei, mv baac meih oix zuqc faix fim longc duqv horpc oc. Zeiz nyei, zeiz nyei, ga'kaeqv hnangv gorngv nor, weic zuqc hnangv mbuo gorngv nor, zinh nyaanh haih longc duqv yiem naaiv baamh gen, mv baac zinh nyaanh mv haih maaiz duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc. Tin-dorngh maaiz duqv biauv, maaiz duqv cie, maaiz duqv dongh mbuo oix nyei nyungc-nyungc naaiv baamh gen, maaiz duqv jiem baamh gen oc. Mv baac zinh nyaanh maaiz mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc. Hnangv naaiv nor naaiv maaiz mv duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv nor bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo duqv daaih nyei yietc zungv zinh nyaanh oc, mbuo yaac fih hnangv nyei mv la'kuqv Tin-Hungh nyei zingh en. Yie buatc taux yietc dauh tov gorngv deix dien mbuox hnangv Naaiv Ceng oc, Naaiv Ceng fin-saeng nor, gengh buatc benx yietc dauh dongh ninh duqv zoux duqv saeng-eix daaih liuz, ninh yaac gengh nzie mienh muoz, nzie Tin-Hungh nyei gong camv nyei oc. Jiex daaih duqv buatc taux ninh gengh longc naaiv deix zinh nyaanh daaih weic dengv, weic tengx taux ndortv naanc nyei mienh fai weic tengx taux wuov kuv fienx nyei jauv fai oc, camv nyei. Naaiv buatc taux nyungc zeiv gorngv mbuo duqv daaih mv zeiz gorngv, o, duqv daaih zouv zinh nyaanh daaih mbuo kungx qam jienv siou jienv hnangv liuz aeqv, mv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong fai zeiz nyei mbuo kungx longc mbuo nyei, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnangv fai oc. Mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nor mbuo daaih siev duqv longc gorx, mv baac weic ndortv naanc nyei mienh, guh hanh fu'jueiv oc, auv-guaav fai Tin-Hungh nyei gong fai, fai Tin-Hungh nyei gong oc, ziex nyungc nyei oc, dongh mbuo oix zuqc maaih buonc yaac jangx taux yaac dengv oc. Hnangv naaiv nor mbuo longc duqv horpc, hnangv gorngv nor, mbuo longc duqv horpc zinh nyaanh oc, bun zinh nyaanh, mbuo benx zinh nyaanh nyei ziouv oc, mv zeiz bun zinh nyaanh benx mbuo nyei ziouv gunv jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor naaiv se tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, bun mbuo jangx jienv oc. Zinh nyaanh se maaih qaqv zoux ziex nyungc longx nyei jauv, yaac fih hnangv nyei gorngv mbuo mv haih longc zinh nyaanh yaac benx domh qaqv zoux waaic ziex nyungc nyei jauv yiem naaiv mbuo nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei baamh gen, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv lengc jeiv nyei mbuo se dorh daaih hnamv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic lorqc, yiem mbuo nyei maengc caux mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo hnangv haaix nor bun naaiv deix zinh nyaanh daaih ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv, wuonv zeiz wuonv yiem naaiv baamh gen, mv baac zuqc wuonv yiem Tin-Hungh. Jangx jauv wuonv yiem Tin-Hungh. Naaiv se longc jienv jiex oc. Zinh nyaanh ceix meih mv zeiz ceix wuonv yiem naaiv baamh gen, mv baac hnangv haaix nor ceix wuonv jiex bun meih caux meih hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh naaiv nor benx longx jiex nyei jauv, dongh meih longc duqv horpc aqv. Mv baac gorngv meih longc naaiv deix zinh nyaanh ceix jaa-dingh jaa-ndiev yiem naaiv baamh gen wuonv gorx, mv baac mv duqv ceix mingh taux mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh wuov bung wuonv nor, naaiv yaac longc mv zuqc, longc mv horpc orqc. Setv mueiz nor mbuo gengh haih ndortv buonv. Mv baac mbuo njiec buonv yiem Tin-Hungh wuov bung, mienh muoz, meih yietc liuz mv haih ndortv buonv, kungx duqv leih, duqv leih, duqv leih hnangv orqc. Aa, naaiv nor fin-saeng aa, nor se mienh muoz ni, mienh muoz aa, mbuo duqv muangx jienv oc, duqv muangx duqv haiz liuz hnangv haaix nor duqv hoqc hiuv haaix nyungc, oix mborqv deix nzaangc daaih jiu tong deix yietc duqv nyei oc. Liuz dangh nqa'haav mbuo aengx bun fin-saeng mangc gaax hnamv taux deix mbuo i dauh duqv jiu tong liuz mangc gaax fin-saeng duqv longc ziangh hoc duqv hnamv deix dien nyungc fai aengx oix jaa deix nor mienh muoz mbuo maaih deix haaix nyungc oc fai maaih deix nyungc longx nyei za'eix mborqv deix. Yie mbuo hnamv nyei, yie mbuo hnamv nyei ziex nyungc se hnamv daaih benx longx nyei jauv, mv baac nziex mbuo aengx hnamv daaih aengx maaih gauh longx fai Ging-Sou nyei waac njaaux aengx gauh longx oc, mborqv bieqc daaih bun mbuo duqv jiu tong deix oc, fin-saeng. Meih caux gorx-kaeqv gorngv duqv longx, gorngv duqv horpc nyei. Ndau wuov nyei, meih tengx jienv jangx taux Matv^taai da'3 zaang, Matv^taai da'6 zaang 33 yiemc. Za'gengh benx ndau wuov longx haic nyei waac juix njiec bun mbuo. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv, mbuo lorz zimh lorz tin-guoqv ndaangc, dongh wuov mbuo caa zuqc nyei yiem norm baamh gen, mbuo mv zuqc nzauh heix lorqc. Tin-Hungh mv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh haaix dauh ngorc daic. Yiem yie hiuv duqv mv maaih haaix dauh za'gengh sienx Ziouv nyei mienh ziangx mv maaih ga'naaiv nyanc ngorc daic naaic, mv zeiz lorz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Mbuo yaac mv zeiz zuov Tin-Hungh, mv zeiz longc nzengc hnyouv sienx Tin-Hungh, mv zeiz za'gengh ndau wuov maaih hnyouv bun Tin-Hungh longc nyei mienh naaic, Tin-Hungh mv bun haaix dauh la'guaih ngorc daic, weic zuqc Tin-Hungh nyei mengh gengh longx haic. Tin-Hungh nyei waac ninh yaac laengz duqv ndau wuov jienv haic. Mienh la'guaih ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh longx gau, sienx hnamv Tin-Hungh gau, fungx nzengc maengc, fungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh, la'guaih lorngx lorngx dorngx dorngx nyei ngorc daic yiem naaic mv maaih yietc dauh. Mbuo ngorc daic, mbuo zoux ziex nyungc weic mbuo zorqv Tin-Hungh hietv njiec, mbuo mv longc jienv liuz, mbuo zimh lorz ganh nyungc camv jiex ndaangc mingh, ganh nyungc zoux ziouv gunv mbuo setv mueiz daaih, mbuo haih ngorc daic, haih buangh zuqc sic. Ging-Sou nyei waac laengz jienv se gorngv mbuo zorqv mbuo hnamv nyei jauv an tin-guoqv ndaangc, dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei naaic, Tin-Hungh zungv ceix bun mbuo camv gau. Yie buatc yie nyei maengc hnangv nor, yie buatc yie nyei maengc, yie yaac mv duqv qangx gorngv zingh ginx zinh ndaangc yie maaih qangx naaic, yie gengh zornc duqv zinh nyaanh camv gau daaih ndau wuov nyei, maiv dorngx an ndau wuov nyaanh lamz yaac ndau wuov nyei, nza'heix ndau wuov janx ninh mbuo haih pienx nyei nyaanh mingh wetv kuotv biopv jienv duih mbiungc daaih dorn nzengc, camv gau nqa'haav nyei nyaanh waaic nzengc. Ndau wuov nyei, zinh nyaanh maaih haih zornc duqv ndongc naaic longx, mv baac norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh yiem yie nyei maengc yiem haaix mv hiuv aqv. Weic zuqc zinh nyaanh daaih mbienc liuz Tin-Hungh maiv yiem yie nyei maengc mi'aqv. Nqa'haav deix nyaanh oix zuqc ndortv njang nzengc, Tin-Hungh cingx daaih bieqc daaih benx da'yietv yiem yie nyei maengc. Liuz yiem naaic daaih yie fungx maengc bun Tin-Hungh. Mv buatc Tin-Hungh bungx ndortv yie yietc nzunc, yaac mv buatc Tin-Hungh bun yie ngorc yietc nzunc. Jaa samx aengx maaih daaih gauh duqv longc camv, yaac gauh duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh camv. Hnangv naaic yie buatc Tin-Hungh nyei waac laengz bun mbuo yiem Matv^taai da'6 zaang 33 yiemc, mbuo ei jienv naaic zoux, Tin-Hungh gengh mv bungx ndortv ninh nyei buonc. Fin-saeng gorngv naaic za'gengh buatc dien haic, ndau wuov sienx Tin-Hungh wuov nyei mienh mv buatc haaix dauh ngorc daic, mv buatc haaix dauh korngv jaic nyei, mienh mv maaih, mv maaih. Naaiv se gorngv mbuo mangc ndau wuov TV fai mangc sou fai mangc ziex nyungc naaic mbuo buatc nzengc-nzengc naaiv, ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, longx nyei mienh, dorh jienv zinh nyaanh maaiz jienv la'haaix mingh uix mienh. Maaiz jienv la'haaix mingh uix mienh, dongh ndau wuov deix za'gengh maiv nyanc maiv hopv, kouv nyei dorngx wuov, jomc nyei deic-bung wuov. Deix mienh naaic haaix dauh mingh? Kungx ndau wuov maaih sienx fim nyei mienh fai Giduc nyei mienh mingh gauh camv jiex. Mingh nyei naaic, mingh nyei naaic, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyanc, bun ninh mbuo nyanc, bun ninh mbuo gaux longc, ninh mbuo mv zuqc siou jienv camv-camv ndui-ndui yiem jienv naaiv norm baamh gen. Ninh mbuo dorh mingh maaih hnyouv liouc taux fai korv-lienh taux dieh dauh, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv nor dorh mingh uix mienh. Naaiv zungv, naaiv se hnangv jaax fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh maiv guangc dongh ndau wuov sienx wuov nyei mienh haih ngorc daic. Mv gaengh buatc jiex. Nzengc-nzengc nor zuqc maaih gaux nyanc gaux hopv bun dieh dauh hnangv, tengx dieh dauh za'gengh buatc longx haic lorqc. Loz-loz haiz fienx gorngv wuov Meiv-Guoqv mienh zorqv nyaanh mingh biopv, zorqv nyaanh biopv, laaic duqv haaix dauh, zeiz haaix dauh naaiv, fin-saeng. Yie mbuo nyei fingx yie mv gorngv nor, mv baac ih muonz laai yaac bingx jienv. Gorngv jienv dauh deix fin-saeng. Nor nor mienh muoz mbuo buatc taux mbuo hiuv taux gorngv hnangv gorngv zeiz nyei hnangv jangx mbuo hiuv nor gorngv, mv gunv mbuo maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, zinh zoih ndongc haaix camv, mv baac gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic mbuo mv maaih. Da'yietv, mbuo mv haih maaih zien baengh orn. Liuz da'nyeic, mbuo mv haih maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo maaih naaiv deix ga'naaiv nduqc camv, mv baac mbuo bungx ndortv sienx fim, mbuo bungx ndortv Tin-Hungh naaic, mbuo ndortv buonv nyei nyuoqc, mbuo gengh ndortv buonv nyei nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mv gunv meih maaih 100 mbaatv, meih mv ndortv buonv oc. Mv ndortv buonv nor meih cuotv seix naaiv baamh gen. Mv gunv meih maaih 100 laanv, 1000 laanv, 1 laanv laanv, hnangv fin-saeng nor, biopv, biauv hlen biauv ndiev oc, haaix ndau biopv, biopv buangv nyei hnangv ga'kaeqv nor, meih dongh biopv ndau deix heix nor, hitv deix yie fingx nyei wetv meih. Laaih yie heuc fin-saeng daaih yiem nitv fatv yie, ninh hiuv duqv fin-saeng ziouc daaih biopv nyaanh. Yie mingh wetv ninh nyaanh. Heuc fin-saeng daaih hnoi biauv kungx nyei ndau biauv hlen naaiv, mbuo norm biauv kungx heuc fin-saeng daaih taux yie naaiv. Yie zanc-zanc cien jienv zanc fin-saeng biopv naaiv mingh gueix lorqc. Mienh muoz hnangv ga'naaiv, mv gunv mbuo maaih zinh nyaanh biopv jienv ndongc haaix camv, fai mbuo maaih zinh nyaanh dapv jienv nyaanh lamz ธนาคาร bank ndongc haaix camv, mbuo zoux duqv biauv ndongc haaix hlo, mbuo maaih cie mbu'ziex jaax, mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo maaiz yiem naaiv baamh gen bun duqv taux meih caux yie. Mv baac se gorngv hnangv jangx gorngv nor, setv mueiz gorngv meih mv maaih Tin-Hungh, meih gengh ndortv buonv aqv. Meih mv maaih sienx fim, meih mv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan yiem wuov tin-dorngh guoqv nor, meih gengh cuotv seix naaiv baamh gen meih ndortv buonv yaac oc. Meih gengh ndortv buonv setv mueiz, meih yiem naaiv baamh gen mv deix yietc zungv meih dorh mv duqv yietc nyungc mingh. Meih dorh mv duqv yietc nyungc mingh. Da'nyeic, meih yaac mv duqv faaux tin-dorngh, oix zuqc ndortv deic nyuoqc, ndortv deic nyuoqc, siouc kouv yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc. Mv baac mienh muoz, se gorngv meih maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, meih bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih maengc, meih maaih meih mbuox, meih maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, meih maaih meih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mv gunv meih yiem naaiv baamh gen meih maaih 100 mbaatv, mv baac meih mv ndortv buonv, meih duqv leih nyei aqv. Meih leih naaiv norm baamh gen, meih duqv faaux gu'nguaaic tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei. Hnangv laengz jienv nyei jangx zuqc gorngv taux naaiv diuh gouv, jangx zuqc wuov Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh orqc. Naaiv njaaux duqv mbuo, yiem Lugaa Sou wuov, naaiv njaaux duqv mbuo mengh haic, mbuo laengz ginv benx haaix nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc ginv jomc, mv zeiz lorqc, mv baac mbuo oix zuqc ginv bun haaix dauh zoux Ziouv, fai bun haaix dauh gauh longc jienv, bun haaix nyungc longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc orqc. Longx lorqc. Hnangv nor se nqa'haav laai maaih deix hnyouv fai laai? Hnangv nor jiu tong deix dien fienx bun mienh muoz, mienh muoz hnangv a'hmuangx duqv jiu tong yaac liuz ih ndorm aengx jiu tong deix. Lengc jeiv nyei yiem dinh norm leiz-baaix hmz orqc, leiz-baaix luoqc oc, mbuo oix zuqc aengx dingh orqc, dingh yietc norm leiz-baaix oc, weic zuqc lengc jeiv nyei yiem Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Taiv deic 22 fingx orqc, maaih buangh doic heuc gathering nor fai ga'kaeqv. Zeiz nyei ndau wuov dienx taaih mienh, mbuo mienh gorngv wuic lorqc, mbuo mienh dienx taaih nyei wuic, buangh doic nyei wuov. Naaiv gorngv taux caangh laangh deix gong la'haaix yaac ndau wuov mangc duqv mangc taux deix naaiv 22 fingx nyei gong, yietc norm yietc fingx nor bun 20 buon nyei dorngx hnangv. Mbuo zuqc mienh camv haic naaiv, ninh mbuo daaih taan deix ninh mbuo nyei gong bun da'nyeic fingx duqv mangc buatc ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo nyei mienh hnangv nor yiem hnangv nor zunh kuv fienx bun ninh mbuo nyei mienh laaix. Se dangh setv mueiz yaac tov fin-saeng daux gaux weic haaix norm mienh muoz dinh norm leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc mbuo dingh yietc norm leiz-baaix oc. Hnangv nor se jiu tong liuz, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo ih muonz fai ih ndorm mbuo duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv, juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv nyei yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, liuz mbuo duqv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonh siang nyei ndiouh, liuz njaaux taux mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Laengz zingh mbuo dauh dauh, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv dongh mbuo aengx mv zeiz ih ndorm ih muonz mbuo nqa'haav aengx nzuonx daaih mangc, mv gunv haaix norm qangx haaix norm ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv orqc, yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz dangh nqa'haav laai orqc, tov fin-saeng aengx daux gaux orqc, guon naaiv norm ziangh hoc yaac aengx daux gaux weic hnangv jangx gorngv nor, wuov dienx taaih nyei wuic orqc, 22 fingx yiem naaiv. Haaix hnoi naaiv lorqc ga'kaeqv? Laah naaiv yiem naaiv 15 mingh taux 17 oc. Dinh norm leiz-baaix naaiv lorqc, dinh norm leiz-baaix. Laah hnangv nor nqa'haav laai ndau wuov dangh ndaangc fin-saeng daux gaux nor, se jiex gorngv taux deix nor wuov, ndau norm ndau wuov วิทยุ fai ndaaih, naaiv mbuo mienh maaih heuc ndaaih orqc. Naaiv ziux njang yaac duqv nyei lorqc. Ziux, benx haih ziux njang yaac duqv nyei, haih fungx waac yaac duqv nyei. Naaiv ndau wuov ninh maaih norm ga'naaiv faix-faix nyei dapv jienv naaiv gu'nguaaic, gengh zorqv bun mienh muoz. Dapv mbuo heuc HD card, heuc thẻ nor, faix nyei naaiv. Faix nyei naaiv, deix naaiv dapv jienv naaiv. Ninh nor, Mbuo koi duqv. Naaiv ndongc naaiv benx ndau wuov, benx dienx taaih nyei waac caux kuv fienx caux Ging-Sou caux nzung nyei naaiv oc. Se gorngv mbuo bun dongh mbuo gaengh sienx nyei mienh nor, mbuo bun ninh mbuo nor, ninh mbuo haih muangx. Ziex jangx maaih dauh ndau wuov naaic oc, ninh heuc naaic zinh ndaangc heuc ga'naaiv hingv ga'naaiv bei, ninh heuc naaic lorqc, zinh ndaangc faix yiem Korng-Laan hitv buatc nyei, ih zanc ninh yiem สุโขทัย nor, ninh gorngv ninh yiem สุโขทัย ndau wuov zuangx ndiangx-yaang oc. Gauv Su fai mbuo mienh waac heuc Gauv Su oc. Ninh zuangx wuov Gauv Su ndiangx. Naaiv ninh gorngv ninh zanc-zanc zorqv daaih dapv jienv ninh mbuoqc nyei jienv lungh muonz zanc ninh gaatv Gauv Su wuov. Naaiv ninh gorngv yie naaic gaax maaih mienh, yie naaic ndau wuov maaih mienh mv gaengh sienx Ziouv nyei fai? Ninh gorngv maaih nyei nor. Deix naaiv fungx deix i ziex norm bun ninh. Ninh nor duqv mbuox mienh muoz se gorngv meih mbuo haiz haaix dauh mienh muoz yiem meih mbuo nitv fatv, meih mbuo hnamv ninh mbuo oix zunh kuv fienx bun ninh mbuo mv haih zunh, nor se bun norm ndaaih naaiv bun ninh mbuo muangx. Naaiv muangx dienx taaih nyei waac bun ninh mbuo muangx. Hnangv hitv deix ga'kaeqv koi wuic nor, yie aengx dorh deix naaiv daaih naaiv mungv naan, an jienv naaiv mungv naan liuz dorh mingh bun mienh dongh mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Liuz yiem naaiv mungv naan haaix dauh, mienh muoz yiem naaiv mungv naan bung haaix dauh qiemx zuqc dongh mbuo mv sienx Tin-Hungh oix hiuv fai oix dorh mingh bun oc dongh mbuo mv sienx nyei mienh benx zunh kuv fienx nyei qangx nor, jiu tong lorz yie duqv oc. Hnangv naaic nor hitv deix yie mingh dorh deix daaih an jienv naaiv mungv naan liuz mbuo haih hungh heic nyei daaih jiu tong duqv oc. Hnangv naaic nor se setv mueiz se hnangv naaiv nor oc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih bun yie mbuo duqv longc yietc norm bienx nyei ziangh hoc juangc jienv benx aengv qiex nyei zorngh, aengv qiex nyei jaa-sic bun Ziouv Tin-Hungh longc yie mbuo, yie mbuo dauh juangc jienv taan dongh Tin-Hungh duqv jaa-ndaangc donv yie mbuo, mbungh yie mbuo nyei waac. Maaih qangx yie mbuo bungx lorz, maaih qangx yie mbuo la'kuqv, maaih qangx yie mbuo mv duqv corng-muonc caux Ziouv donv yie mbuo nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh yie mbuo taan nyei, bun Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih butv naaiv nyungc cong-mengh, haih butv naaiv nyungc wuonh zaang yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo benx nzang nyei, hiuv Ging-Sou, gamh nziex Ging-Sou yaac taaih Ging-Sou nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic oc, dongh weic zinh nyaanh nyei jauv baeng jienv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim hei njiec wuov deix, bun ninh mbuo gaanv jienv zieqv duqv gorngv yie mbuo mv horpc zuqc dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh zeix daaih, yie mbuo oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz yiem mv norm seix zaangc yie mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ganh oix ceix bun, Tin-Hungh ganh oix dorh yie mbuo haih zornc duqv daaih longc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic, dongh buangh zuqc jomc kouv nyei wuov deix. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz za'gengh jomc kouv haic, biauv yaac mv maaih yiem, dorngx yaac mv maaih yiem, nyanc hopv yaac zuqc gaav nyanc gaav hopv wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv njiec Ziouv nyei naamh nyouz, bun Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv, heuc yie mbuo mangc lomh nzaangc nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv maaih biauv yiem, mv baac Tin-Hungh zungv ziux goux jienv bun ninh mbuo haih yiem duqv jiex. Hnangv naaic yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, Tin-Hungh zuangv jienv meih ganh nyei fangx zeiv zeix yie mbuo daaih, meih zungv mborqv jaax-zinh bun yie mbuo jaaix haic. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac benx ndie zanc-zanc bun yie mbuo jangx jienv mv la'kuqv. Ndaangc yie mbuo setv, tov Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei ceix fuqv njiec Ziouv nyei gong. Ziouv Tin-Hungh ganh duqv dorh jienv korv-kaeqv yiem jiez gorn ninh fu-sux Ziouv yiem dienx taaih nyei gong, nqa'haav duqv leih jeiv nyei bieqc taux zoux gong caux yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, yaac buatc ninh zoux duqv gong longx haic, yaac buatc Ziouv Tin-Hungh jangv ninh nyei gong, buatc Ziouv Tin-Hungh longc ninh benx Ziouv nyei ziepc zuoqv nyei bou, tengx ziex fingx nyei Janx bun ninh mbuo haih duqv norm za'eix daaih bun Ziouv nyei waac mingh taux ninh mbuo nyei mienh muoz, bun taux ninh mbuo nyei guoqv zaangc, bun taux ninh mbuo wuov fingx mienh. Naaiv benx Ziouv ganh nyei gong hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jauv yuonx jauv. Bieqc wuov norm leiz-baaix yaac maaih 22 fingx nyei mienh, Janx dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei waac corc mv zutc, aengx maaih waac yiem norm baamh gen, yiem norm lungh ndiev nyei wuov deix mienh muoz daaih gapv doic, taan taux ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv njiec zoux nyei gong, yaac benx yietc nyungc orn hnyouv laanh laanh ceix laanh, yaac bun lomh nzoih juangc jienv dongh diuc hnyouv jorm hnyouv aengx jangv Ziouv nyei gong, aengx gauh mingh duqv go, aengx gauh mingh duqv jangv, mingh duqv gauh longx wuov nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec mv norm wuic, yietc zungv daaih bieqc wuic nyei mienh, caangh laangh nyei mienh, gong-mienh jiex yiemc nyei, bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh liuc leiz Ziouv nyei gong, setv mueiz daaih lomh nzoih juangc jienv njang-laangc Ziouv nyei mbuox oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dor-ziec meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh laaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dieh norm leiz-baaix mbuo sienx mv duqv buangh liuz naaiv, aengx cingx norm mbuo maanc buangh. Nor se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv nyei naaiv gan jienv dienx mangc nyei, gan jienv mangc nyei naaiv dienx taaih. Se jiez gorngv taux naaiv ndongc wuov Janx-Zei mienh muoz, baac Janx-Zei mienh muoz mv baac maaih nyei oc. Janx-Zei mienh muoz mv baac caux yie jiu tong naaiv diuh mbuox ndongc wuov maaih deix fin-saeng yiem naaiv Janx-Zei nyei guoqv naaiv, ninh mbuo maaih yiem wuov nyei, ninh mbuo haih zipv duqv fai mbuo haih longc, ninh mbuo haih fungx bun mbuo nyungc oc. Mv zeiz gorngv yiem naaiv Taiv deic hnangv, yiem Janx-Zei mienh mv baac duqv nyei. Laengz zingh. Nor gorngv nzengc mbuo naaiv oc, laah, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc, mbuo bye bye mienh muoz. Bye oc, baengh orn nyei. Baengh orn.